bank នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងធំប្រព័ន្ធ server គេរាប់រយតើគ្រប់គ្រងវាមិនបញ្ហាអ្វីដែលជាហានិភ័យដែលកើតមានឡើងនៅក្នុងសាមញ្ញរបស់យើងអញ្ចឹងបើយើងដឹងអាហ្នឹងឲ្យច្បាស់លាស់យើងអាចដឹងថាតើពេលកន្លែងណាយើងគួរប្រើ ASM កន្លែងណាគួរប្រើ VM We have to have consider when an incident happened and before incident happened, right? Nếu bây giờ dân riêng degree từ trong Cybersecurity degree có dânត្រូវរៀន basic computer science ដែរបើយើងអត់ចេះ basic computer science ក៏រៀន cybersecurity ទៅមុខរួចដែរបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវការចំណុចនេះដែរប៉ុន្តែមិនមែនបានន័យថាយើងរៀន computer science ហើយយើងខ្លាយទៅជា cybersecurity expert ទេមែនទេបាទយើងត្រូវរៀន field ដាច់ដライផ្សេងពីគ្នាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំគ្រាន់តែbrief អំពី concept មុននឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមហើយបទបង្ហាញរបស់ខ្ញុំនឹងនិយាយអំពី attack surface management តើអានឹងជាអ្វីបើមែនតែនទៅគេនិយាយអំពីថាតើhacker គេអាចស្វែងរកនៅចំណុចណាខ្លះដែលគេងាយស្រួលក្នុងការវាយប្រហារមកស្ថាប័នយើងក៏ដូចជាខ្លួនយើងដោយមិនឲ្យយើងដឹងខ្លួនបាទនិយាយពាក្យបកស្រាយអាសាមញ្ញគឺមានន័យអញ្ចឹងបានន័យថាគេធ្វើការយ៉ាងណាគេស្វែងរកនៅចំណុចរបស់ងាយរងគ្រោះរបស់យើងដើម្បីគេងាយស្រួលទៅក្នុងការវាយប្រហារហើយអញ្ចឹងបានថា concept របស់វាគឺ explore the inside from the outside world បានន័យថាម៉េចបានន័យថាគេព្យាយាមមើលមកខាងក្នុងផ្ទៃក្នុងរបស់យើងតើផ្ទះរបស់យើងនឹងវាមានចន្លោះប្រហោងអីគេតើ system យើងនឹងមានចន្លោះប្រហោងអីគេខ្លះដោយមិនឲ្យយើងដឹងខ្លួនគេមើលពីខាងក្រៅមកអញ្ចឹងសំណួរសួរថាចំតើគេមើលបានដែរឬអត់បាទគេមើលដោយរបៀបម៉េចគេមានកៅយឹតឬក៏យ៉ាងម៉េចបាទគេប្រកាសជាមាន tool មួយចំនួនក្នុងការវាយប្រហារមកស្ថាប័នយើងបាទដោយមិនឲ្យយើងដឹងខ្លួនបាទអញ្ចឹង briefly តាក់ទងជាមួយថាតើខ្ញុំជានរណាបានមកឈរធ្វើបទបង្ហាញនៅទីនេះជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាហើយខ្ញុំចង់បញ្ជាក់អ្នកទាំងអស់គ្នាថានៅក្នុងឆ្នាំ2024នេះគឺគំនិតរួចផ្ដើមទៅលើការធ្វើ TikTok នេះគឺខ្ញុំធ្វើរាល់ខែដើម្បីចែកម្លែកចំណេះដឹងទៅដល់និស្សិតក៏ដូចជាអ្នកនៅក្នុងវិស័យ IT ដែរការចែកម្លែកគឺជារឿងល្អសម្រាប់គ្នាយើងទាំងអស់គ្នាទទួលយកហើយខ្ញុំជឿថានៅក្នុងវិស័យ Cyber Security នេះគឺខ្វះមនុស្សមែនតើខ្វះធនធានមនុស្សជាពិសេសនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងសូម្បីតែសាលាក៏ទទួលស្គាល់ថាពិបាករកគ្រូបរិញ្ញាបត្រដែរបាទហើយខ្ញុំជាអគ្គនាយកក្រុមហ៊ុន Technovite Solution នេះហើយខ្ញុំក៏ជា researcher មួយខ្លួនឯងកាលពីខ្ញុំទៅរៀននៅប្រទេសកូរ៉េខ្ញុំបានថ្នាក់បណ្ឌិតផ្នែក IT បាទកាលពីខ្ញុំរៀនក៏មិនមែន Cyber Security ដែរប៉ុន្តែនៅពេលដែលខ្ញុំមកចាប់ផ្ដើមធ្វើការគឺខ្ញុំផ្ដោតអារម្មណ៍ទៅលើវិស័យ Cyber Security នេះបាទអញ្ចឹងបទពិសោធន៍របស់ខ្ញុំនៅក្នុងការធ្វើ research តាក់ទងជាមួយ Cyber Security នេះហើយជាមួយនឹង industry នៅក្នុង IT នេះជាង10ឆ្នាំហើយបាទហើយខ្ញុំក៏ធ្លាប់ធ្វើជាគ្រូបង្រៀនដែរហើយអ្វីដែលយើងខ្ញុំផ្ដោតអារម្មណ៍ទៅលើច្រើនតាក់ទងជាមួយនឹងគេហៅថាSOC operation Security Operation Center បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងធនាគារនៅក្នុងវិស័យទូរគមនាគមន៍ប្រព័ន្ធ infra ធំគេតែងតែធ្វើការគ្រប់គ្រងពីព្រោះគេអត់ដឹងប្រសិនបើយើងអត់មានកន្លែងមួយដែលត្រួតពិនិត្យមើលថាតើ traffic នៅក្នុងស្ថាប័នរបស់យើងវាមានចរាចរណ៍របៀបម៉េចហើយមានការវាយប្រហារពីខាងក្រៅមកដោយរបៀបម៉េចគឺយើងអត់អាចដឹងបានហើយថ្ងៃណាមួយក្រុមហ៊ុនយើងនឹងអាចជួបប្រទះទៅនឹងវិបត្តិនៅរងការទទួលការវាយប្រហារអញ្ចឹងហើយมันគេត្រូវមាន operation SOC operation center មួយដែលជាបន្ទប់ដែលគេមើលរាល់ traffic ទាំងអស់តើវាវាយពីខាងណាមកមាន protocol អីគេបាទមានច្រកទៅលើវាយទៅលើ server មួយណាទៅលើ IP មួយណាអញ្ចឹងគេត្រូវដឹងតាក់ទងជាមួយនឹង SOC operation center ចំណុចមួយទៀតដែលជាចំណុចដែលខ្ញុំផ្ដោតអារម្មណ៍ច្រើនដែរគឺតាក់ទងជាមួយនឹង APT គឺជា hacker ដែល sponsor ដោយដែលគ្រប់គ្រងដោយរដ្ឋាភិបាលណាមួយនៃប្រទេសណាមួយ
ហើយខ្ញុំក៏បានសរសេរ research paper មួយតាក់ទងជាមួយនឹង APT 32ដែលជាក្រុម hacker របស់រដ្ឋាភិបាលវៀតណាមហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចស្វែងរក research paper ហ្នឹងបាននៅលើ Secure the Me បាទរបស់ខាងក្រសួងប្រៃសណីក៏ធ្លាប់ក៏ធ្វើនឹងដែរបាទហើយខ្ញុំក៏ផ្ដោតអារម្មណ៍ច្រើនតាក់ទងជាមួយនឹង threat intelligence ដែលសារខ្ញុំធ្វើ APT បាទfocus លើ APT អញ្ចឹងខ្ញុំ focus លើ threat intelligence ហើយនឹងមួយទៀតគឺគេហៅថាចារកម្មព័ត៌មានចំហបាទ open source intelligence បាទអូខេក្រៅពីហ្នឹងគឺយើងក្រុមហ៊ុនគឺផ្ដោតអារម្មណ៍ទៅលើសេវាកម្មគឺយើងមាន monitor ទៅលើ infra ឬ network របស់ស្ថាប័នបាទយើងមានសេវាកម្មតាក់ទងជាមួយនឹង pen test ការវាយប្រហារការរក assessment ទៅលើចន្លោះប្រហោងអីទាំងអស់ហ្នឹងបាទហើយនឹងប្រសិនបើត្រូវការតម្រូវការតាក់ទងជាមួយនឹងការធ្វើការប្រឹក្សាទៅលើវិស័យសន្តិសុខ cyber នេះគឺអាចតាក់ទងខ្ញុំបានបាទតែអ្វីទៅជា ASM បាទខ្ញុំនឹងបកស្រាយនៅ3ចំណុចសំខាន់តាក់ទងជាមួយនឹង ASM ទី1ស្អីទៅជា surface attack បាទតើវាមានចំណុចនិងលក្ខណៈខុសគ្នាជាមួយនឹង vulnerability management គេហៅ VM ហ្នឹង vulnerability management ហ្នឹងដោយវាមិនតើវាខុសគ្នាបែបណាខ្ញុំនឹងបកស្រាយហើយតើវាមានសារៈសំខាន់អីគេខ្លះវាមានប្រព័ន្ធអីគេដែលជា solution ទៅក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាទៅលើការវាយប្រហារបែបហ្នឹងបាទអញ្ចឹងពាក្យ ASM មែនតើទៅគឺជាការប្រមូលបាទប្រមូលគេហៅ processing បាទស្វែងរកប្រមូលស្វែងរកនៅ asset digital assets នៅក្នុងស្ថាប័នបើយើងនិយាយថាចុះបើស្ថាប័នខ្ញុំតូចបាទស្ថាប័នតូចទីហោថាស្ថាប័នយើងអត់មានអីក្រៅពី router មួយ switch មួយ server មួយវាអត់ស្អីជាបញ្ហាប្រហែលនេះប៉ុន្តែសម័យមើលថាដូចជាក្រុមហ៊ុនធំ bank មួយគាត់ថា server រាប់ bank ខ្លះមានអាច server រហូតដល់20 30បាទហើយបើ bank មានសាខាច្រើនមាន ATM គ្រប់ខេត្តក្រុងទៀតបាទដូចជាឧទាហរណ៍ថាដូច ABA FTB ឬក៏ bank នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងធំប្រព័ន្ធ server គេរាប់រយតើគ្រប់គ្រងវាមិនប្រសិនបើយើងអត់មានការគ្រប់គ្រងច្បាស់លាស់តាក់ទងជាមួយនឹង asset inventory របស់យើងទេគឺយើងនឹងមានការពិបាកនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងការវាប្រហារចន្លោះប្រហោងហើយទីទៀតខ្ញុំនឹងនិយាយអំពីភាពងាយរងគ្រោះនឹងចឹងយើងត្រូវមាន listing យើងត្រូវ discover ថាយើងមានអីគេខ្លះបាទហើយយើងត្រូវមាន classify វាទៅតាមផ្នែកបាទយើងត្រូវ prioritize ហេតុអីមិន prioritize ពីព្រោះយើងដឹងហើយ system ខ្លះជា legendary system គឺជា system ដែលបែបបុរាណយូរឆ្នាំមកហើយពិបាកនៅក្នុងការ upgrade ពីព្រោះបើកាលណា upgrade វាទៅយើងអត់ដឹងថាវាដើរជាមួយ system ថ្មីនេះអត់ទេអញ្ចឹងគាត់អត់ហ៊ាន upgrade ទេ10ឆ្នាំទៅទុកចោលយើងដែលលឺពាក្យ IT បើថាវាដើរហើយកុំប៉ះវាណាបើម៉ាស៊ីនហ្នឹងវាមិនចាស់មិនក៏ដោយ router ហ្នឹងវាចាស់មិនក៏ដោយបើតើវាពងដើរកុំទៅប៉ះវាបាទទៅប៉ះវាតែវារឿងវាខឹងចាប់ឲ្យយើងបាទអញ្ចឹងគឺដូចគ្នាអញ្ចឹងគាត់ត្រូវ prioritize តាណាគួរធ្វើមុនចន្លោះប្រហោងណាគួរធ្វើមុនចន្លោះប្រហោងណាគួរធ្វើតាមក្រោយបាទអញ្ចឹងធ្វើម៉េចដើម្បីយើងអាច prioritize ហើយយើង monitor ទៅលើasset របស់យើងហើយស្អីទៅជា asset ខ្ញុំនឹងនិយាយឧបករណ៍ទាំងអស់នោះវាមានអូខេវាមានការប្រឈមទៅជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់ជាមួយនឹង internet ហើយយើងត្រូវចាំថានៅពេលខ្ញុំនិយាយអំពី attack surface management គឺមានន័យថាមុខឧបករណ៍ទាំងអស់នោះគឺវាជួបជាមួយនឹង internet public IP បាទ public IP អញ្ចឹងបើពេលយើងជួបជាមួយ internet ការប្រើប្រាស់នៅលើ internet យើងដឹងហើយ internet is not safe place បាទ internet is not your friends believe me okay it's not a safe place so you need to have certain mechanism or policy to monitor and to prevent from some attacks ចឹងចំណុចនេះគឺយើងត្រូវតែដឹងថាតើយើងមានអីខ្លះហើយអញ្ចឹងมันគេមាន funny jokes អូខេអញ្ចឹងណារៀនខាង network ណាបាទគាត់ថា network infra គាត់ថាចូលមកឃើញបន្ទប់ server ប៉ុណ្ណឹងស្លាប់បាត់ហើយបាទណាបាទអញ្ចឹងដូចម្នាក់នោះគាត់និយាយថាគាត់ចង់ឮអំពីការពិត tell me the truth ការពិត
ព្រោះនោះក៏ប្រាប់ថាធ្វើម៉េចស្វែងរក inventory asset របស់យើងឲ្យ accurate បំផុតអញ្ចឹងធ្វើមិនបានគាត់ថាឃើញខ្សែប៉ុណ្ណឹង server រាប់រយបាទហើយបើកន្លែងខ្លះទៀតយើងអត់ដឹងថាក្រុមហ៊ុននេះចាំមើលខ្ញុំនិយាយអំពី acquisition ទៀតបាទស្គាល់ពី acquisition នេះបាទគឺបានថាក្រុមហ៊ុនទិញក្រុមហ៊ុនយើងដឹងថាមួយឆ្នាំក្រុមហ៊ុនធំធំទិញអាក្រុមហ៊ុនតូចតូចនេះប៉ុណ្ណាច្រើនណាស់បើនៅក្នុង Google តាំងពី Google បើកមកដល់ឥឡូវ Google ទិញក្រុមហ៊ុនប្រហែលមានណាចឹង260ក្រុមហ៊ុនក្រុម Google យើងសម័យមើល260ក្រុមហ៊ុនបាទអញ្ចឹងយើងអត់ដឹងថាក្រុមហ៊ុនមួយណា Google ខ្លួនឯងហ្នឹងក៏អត់ដឹងថាក្រុមហ៊ុនមួយហ្នឹងរៀបចំប្រព័ន្ធនេះខ្លះ in detail ដែរបាទអាណាដើរមិនគឺដើរអញ្ចឹងចុះបាទគឺអត់មានបានទៅគ្រប់គ្រង detail ទេបាទដែលជាចំណុចដែលត្រូវគេព្យាយាមការពារគេប្រមូលឲ្យបានតាមលទ្ធភាពបាទអញ្ចឹងជា survey គេនិយាយថាហេតុអីមក attack surface វាមានសារៈសំខាន់បាទនៅក្នុងនេះគឺឃើញថា 35% នៃ attack គឺកើតឡើងចេញពី vulnerability exploit ស្អីទៅ vulnerability exploit បានន័យថាជា ភាពងាយរងគ្រោះដែលគេអាចវាយប្រហារបានភាពងាយរងគ្រោះខ្លះ vulnerability ខ្លះវាមិនអាចប្រកាសថាគេអាចវាយប្រហារបានទេគ្រាន់តែវាមានចន្លោះប្រហោងមែនប៉ុន្តែវាមិនអាចវាយប្រហារបានបាទចូលដែរតែចូលរួចចូលត្រឹមក្បាលបាទនៅដៃជើងឯនៅចូលរួចអញ្ចឹងវាទៅបាទអញ្ចឹងមិនប្រកាសថា vulnerability ខ្លះអាច exploit បានទេប៉ុន្តែនៅក្នុងនេះគឺឃើញថា 35% គឺបានជោគជ័យនៅពេលដែលអ្នកវាយប្រហារគាត់ស្វែងរកឃើញចន្លោះប្រហោងណាដែលគាត់អាចវាយប្រហារបានបាទហើយ 33% នៃ supply chain ឃើញទេគឺកើតឡើងចេញពី supply chain អញ្ចឹងយើងដឹងហើយនៅក្នុង industry ដូចខ្ញុំនិយាយអំពី Google មិញអញ្ចឹង Google មានក្រុមហ៊ុនចំនួន260ក្រោម Google បាទអញ្ចឹង 32% 33% គឺកើតចេញពីគេវាយប្រហារក្រុមហ៊ុនតូចៗហ្នឹងក៏ឈ្មោះ Google ដែរពេលហ្នឹងគឺដូរឈ្មោះទៅ Google ហើយបាទឥឡូវដូរឈ្មោះទៅអីគេ Google លេងហៅ Google ហៅអីគេក៏គឺ Alphabet បាទ Alphabet បានថា A ដល់ Z ណាស្អីក៏មានដែរបាទហេតុអីនៅក្នុងនោះគឺភាគច្រើនគឺ 32% កើតចេញពី web exploit អញ្ចឹង web exploit បានថាម៉េចបានថា web interface មែនទេผมថាក្រុមហ៊ុននេះក្រុមហ៊ុនគឺមាន website របស់ក្រុមហ៊ុនគឺមានប្រព័ន្ធរបស់ក្រុមហ៊ុនដែលគេអាចប្រើប្រាស់បានជាពិសេសសាធារណជនជាពិសេសនៅសម័យឥឡូវគឺ cloud មែនទេអញ្ចឹងយើងមាន web application run on cloud អញ្ចឹង 32% គឺកើតឡើងពីការវាយប្រហារហ្នឹងបាទ 32% តាមរយៈ web អញ្ចឹង web គឺបង្កគ្រោះថ្នាក់ឲ្យយើងជាពិសេសនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនបាទនៅក្នុង attack surface គឺមាន4ផ្នែកសំខាន់បាទទី1គេហៅថា impersonate asset ស្អីទៅ impersonate asset ខ្ញុំនិយាយពាក្យមួយគឺដូចថាឥឡូវយើងមានអ្នកទាំងអស់នេះមាន account Facebook ទេមាន account Telegram ទេបាទអញ្ចឹងអ្នកណាក៏មានដែរមែនទេអញ្ចឹង impersonate បានថាវាមិនមែនយើងទេអ្នកផ្សេងយកឈ្មោះយើងយករូបថតយើងទៅបង្កើត account មួយទៀតហើយសម្បូរឯនៅស្រុកខ្មែរឥឡូវបាទយើងឃើញគេបង្កើត fake account ឈ្មោះយើងរូបថតយើងដើម្បីមានបំណងអីមួយដែលមិនល្អទៅលើអ្នកណាមួយទៀតបាទគេហៅ impersonate អញ្ចឹង impersonate asset នៅក្នុងក្រុមហ៊ុនគឺដូចជាយើងឃើញដែរជាពិសេសដូចជាអីគេ malicious infrastructures បាទទី2គឺដូចជា fake domain fake social account Facebook ទៅសេហ្មង FACEBOOK.com អញ្ចឹងគេអាចធ្វើ phishing ដើម្បីគេបោកបញ្ឆោតបុគ្គលិកនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនហ្នឹងគេធ្វើ email មួយគេឲ្យយើងថាអូ Facebook account យើងត្រូវបានគេ hack អញ្ចឹងយើងផ្ញើមក email យើងបាទអញ្ចឹងគេអត់ធ្វើ Facebook ទេអា BOOK ហ្នឹងទៅ B00K យើងអត់មានចាប់អារម្មណ៍តិចអញ្ចឹងយើងអត់ចាប់អារម្មណ៍ទេយើងចុច click យើងបញ្ចូល username password របស់យើងព្រោះមើលទៅរូបដូច Facebook អញ្ចឹងបាទគេបន្លំបានទាំងអស់ប៉ុន្តែទៅពេលយើងបញ្ចូល username password របស់យើងគឺបានឲ្យយើងឲ្យ username ហើយ password របស់យើងទៅអ្នកវាយប្រហារយើងអញ្ចឹង
គេបោកយើងឲ្យយើងចុចបាទអញ្ចឹងគេហៅថា fake domains ឬក៏ fake social account គេ impersonate យើងបាទអញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺ create ឲ្យគេដោយ attacker ណា create ដោយ attacker known asset ខ្ញុំនិយាយមិញពីមាន known ហើយនិង unknown asset បាទអញ្ចឹងយើងឃើញរូបថតមិញច្រើនណាស់ដែលយើងមើលរូបថតនេះឃើញទេ server ច្រើនណាស់ណាបាទអញ្ចឹងគាត់ត្រូវ list down អា server នេះសម្រាប់ system អីគេ server នេះសម្រាប់ system អីគេ IP ប្រមាណណាគាត់ត្រូវដឹង known asset ហើយនឹង unknown asset ហ្នឹងស្អីគេខ្លះក្រុមខ្ញុំនិយាយក្រុមហ៊ុនមិញឧទាហរណ៍ថា IT manager នៅក្នុងក្រុមហ៊ុន Google គាត់ដឹងតែ Google ចុះក្រុមហ៊ុនតូចៗក៏មិនដឹងហើយនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនមិនមែនមានតែ IT ទេនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនមាន HR មាន finance មាន legal មាន marketing មាន sale ហើយបើក្រុមហ៊ុនកាន់តែធំការធ្វើការកាន់តែពិបាកនៅក្នុងការប្រឹក្សាយោបល់ជាមួយគ្នាហើយនឹងការគ្រប់គ្រងអញ្ចឹងជួនកាលនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនឧទាហរណ៍ផ្នែក sale ចុះគាត់មាន CRM system ដែលគាត់ set up ដោយខ្លួនឯងទីហោហើយក៏អត់ប្រាប់ IT ទេព្រោះគាត់ថាជា authority របស់គាត់បាទជាអំណាចរបស់គាត់នៅក្នុងការធ្វើការផ្នែក sale របស់គាត់ទំនាក់ទំនងជាមួយ customer អញ្ចឹងហើយ shadow IT ហ្នឹងគឺ IT អត់ដឹងព័ត៌មានហ្នឹងទេបាទនៅពេលដែលអត់ដឹងព័ត៌មានហ្នឹងអា system ហ្នឹងទុកយូរទៅគេហៅតែជា shadow IT behind the scene យើងអត់ដឹង IT អត់ដឹងថាមានព័ត៌មាន system ហ្នឹងនៅក្នុងកន្លែងសាកបានទេហ៎បាទឬក៏មាន router ណាមួយបុគ្គលិកផ្នែកណាមួយគាត់ទៅ set up ខ្លួនឯងបាទហើយក៏អត់ប្រាប់ឬគាត់យកទិញ router ឬក៏ទិញ Wi-Fi ណាមួយគាត់យកមកដាក់ខ្លួនឯងក៏អត់ប្រាប់អានេះគេហៅថា shadow IT អញ្ចឹង IT បើកាលណាគាត់អត់អាចធ្វើ inventory ឧបករណ៍នៅក្នុងសាកបានគាត់បានទាំងអស់ទេថ្ងៃណាមួយគាត់នឹងប្រឈមចំណុចទាំងអស់ហ្នឹងអូខេ third party asset ស្អី third party asset third party បានថាជារបស់សាកបានទី3ឬក៏ផ្នែកណាដែលក្រៅពីក្រុមហ៊ុនរបស់ខ្លួនដែលយើងទិញសេវាកម្មមកគេយកមកប្រើឬក៏ software យកមកប្រើយើងដឹងថានៅក្នុង development ឧទាហរណ៍នៅក្នុង bank បាទ bank developer គាត់ develop system ឲ្យ bank ខ្ញុំសួរថា IT security នេះគាត់ដឹងថា developer ហ្នឹងប្រើ third party module ឯខ្លះកម្រនឹងមានអ្នកទៅ check code របស់ developer ខ្លួនឯងទៀតបាទហើយចូលមកបើមានសម័យថាបើមាន developer 10នាក់20នាក់30នាក់50នាក់បើមិនមានការគ្រប់គ្រងច្បាស់លាស់ទេ third party module ហ្នឹងគឺនឹងមានបញ្ហាបាទជាចំណុចដែលគេអាចប្រសិនបើវាមានចន្លោះប្រហោងណាមួយវានឹងអាចកើតមានឡើងអូខេអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំជឿថាប្រហែលជាភាគច្រើននៅក្នុងនេះអត់ដឹងថាកាលពីឆ្នាំមុនបាទថ្ងៃបុណ្យឯករាជ្យរបស់ប្រទេសកម្ពុជាយើងថ្ងៃម៉ាន9វិច្ឆិកាមែនទេបាទមានព័ត៌មានមួយបាទដែលនិយាយថា hacker មកពីប្រទេសចិនវាយប្រហាររដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាចេញចំថ្ងៃបុណ្យឯករាជ្យហេតុអីហើយក្នុងនោះខ្ញុំមិននិយាយរឿងអីផ្សេងទេខ្ញុំនិយាយរឿងថាក្នុងនោះគឺមានចំណុចមួយគឺតាក់ទងទៅនឹងការវាយប្រហារហ្នឹងគឺកើតឡើងចេញពី Cisco router ASA Cisco router ASA គឺមាន zero day vulnerability នៅខែ9ដែលក្រុមហ៊ុន Cisco អត់អាច patch វាបានអត់អាចបិទវាបានហើយ Cisco ASA ហ្នឹងត្រូវបានប្រើប្រាស់នៅក្នុងសាកបានច្រើនណាស់ដែលអត់បានដឹងថាវាមានអា zero day កើតមានឡើងនៅពេលហ្នឹងបាទហើយទោះបីជាដឹងក៏មិនដឹងធ្វើម៉េចបើ Cisco បិទអត់បានហ្មងតែយើងនៅពីក្រៅទេមិនធ្វើមិនបានវាជា vendor supply បាទ supply chain អញ្ចឹងហើយពេលដែលមានចន្លោះប្រហោង zero day បានថាគេអាច exploit បានហើយបាទអញ្ចឹងมันមាន hacker អាចវាយប្រហាររដ្ឋាភិបាលយើងបានរដ្ឋាភិបាលបានថាវាយប្រហារសັບបាននៅក្នុងរដ្ឋាភិបាលមួយចំនួនបាទអញ្ចឹង code repository repo បាទគឺមានន័យថាម៉េចមានកន្លែងយើង store code របស់យើងអញ្ចឹង developer ពីច្រើនគាត់យក store code គាត់នៅណានៅ GitHub right GitLab GitHub មែនអត់បាទ
ចៃដន្យវាហោប្រសិនបើ developer ហ្នឹងគាត់ develop ឲ្យសាបានហើយគាត់ដាក់ public ក៏ដាក់ code របស់គាត់ public អញ្ចឹងអា code ហ្នឹងវាត្រូវបានគេ expose បាទអញ្ចឹងគេអាចដឹង endpoint គេអាចដឹង API មួយចំនួនគេអាចវាយប្រហារទៅនឹងសាបាននឹងបានអាហ្នឹងក៏ជាចំណុចដែល third party ដែរបាទនៅក្នុងនេះយើងឃើញទេ4 category ហ្នឹងគឺយើងមាននៅក្នុងហ្នឹងគឺយើងមានអីគេយើងមាន domain asset digital asset របស់យើងគឺមាន domain មាន website មាន open port server ឬក៏ URL ផ្សេងអាហ្នឹងគឺសុទ្ធតែជាគេ asset បាទអ្វីដែលយើងមើល website សប្ងៃគឺយើងប្រើប្រាស់តែពីរនេះគេហៅ vertical landscape នេះមានអ្នកណាស្គាល់ deep web ទេ deep web គឺយើងប្រើរាល់ថ្ងៃប៉ុន្តែយើងអត់ដឹងថាហ្នឹងគេហៅ deep web ទេ Telegram Facebook បាទហើយមិន deep ពីព្រោះតើយើង subscribe personal information របស់យើងទៅក្នុងហ្នឹងវាមិនមែនជា public website news ទេតែស្អីគេដាក់ web គឺវាមាន deep ហើយវាមាន dark ទៀតតែ dark web ហ្នឹងខ្ញុំជឿថានៅក្នុងនេះភាគច្រើនត្រូវបានប្រើប្រាស់ទេគឺភាគច្រើនកន្លែង gangster ស្អីក៏មានដែរកន្លែងហ្នឹងចូលទៅ dark web គឺអាចមានគ្រឿងញៀនទិញកាភ្លើងទិញស្អីក៏បានដែរបាទចង់បានអីក៏បានដែរបាទឲ្យទៅ illegal process នៅក្នុងហ្នឹងគឺទាំងមានទាំងអស់អូខេអញ្ចឹង attack surface យើងដឹងហើយ hacker មុនធ្វើអីក៏ដោយមិនត្រឹមតែ hacker សូម្បីតែ security officer មុននឹងចាប់ផ្ដើមធ្វើអីក៏ដោយក៏តែងតែចាប់ផ្ដើមពីមុនគេគឺ the first stage គេ recon ហើយមិន recon គេ recon គេប្រមូលព័ត៌មានឲ្យបានច្រើនមុននឹងខ្ញុំចង់វាយប្រហារទៅលើគាត់ខ្ញុំត្រូវតែប្រមូលព័ត៌មានពីគាត់ឈ្មោះអីថ្ងៃខែឆ្នាំកំណើតណា personal data បាទប្រមូលអស់គាត់ធ្វើការណាគាត់ចូលចិត្តទៅកន្លែងណាជាងគេគាត់មានសង្សារអត់ណាហ្នឹងហើយសង្សារគាត់ឈ្មោះអីគាត់មានបងប្អូនអត់បងប្អូនគាត់ឈ្មោះអីថ្ងៃខែឆ្នាំកំណើតមកប្រមូលឡើងនោះទាំងអស់ដើម្បីបង្កើតទៅជាគេគេទៅជា password ដែលអាចវាយប្រហារបានអូខេអញ្ចឹង the whole process នៅកន្លែងនេះគឺតាក់ទងជាមួយនឹង system ទាំងមូលរបស់ attack surface management នៅក្នុងនេះយើងមើល attacker នៅខាងនេះ attack vector នេះ attack vector នេះគឺនៅខាងនេះអញ្ចឹង attack vector វាមានអីគេខ្លះវាមាន hacker វាមាន malware ណាអូខេវាមាន hacker វាមាន malware វាមាន system ដែលយើងប្រើផ្សេង application ផ្សេងដែលអាចคล้ายទៅជាមេរោគបាទ system របស់យើងគឺនៅអីគេគឺនៅទល់នឹង internet តែម្ដងទោះបីជាវា on premise មែនឬក៏ cloud មែនប៉ុន្តែវាប្រើប្រាស់ពី internet បានដែលអញ្ចឹងមកគេហៅថា attack វាហៅថា surface បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងពេលហ្នឹងយើងឃើញ hacker គឺត្រូវព្យាយាម discover process នេះហើយតាមពិតនៅក្នុងសាប់បានក៏យើងត្រូវ discover ខ្លួនឯងដែរថាយើងនិយាយ inventory asset មិញណាយើងគ្រប់គ្រង asset ខ្លួនឯងបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវ discover asset របស់យើងហើយយើងត្រូវ manage វាយើង discover ហើយយើងត្រូវ manage វាអាណាត្រូវឧទាហរណ៍ថា port នៅក្នុង server ហ្នឹង service នៅក្នុង server ហ្នឹង server ហ្នឹងអត់ត្រូវប្រើ service FTP ទេហេតុអីយើងយកទៅបើក port FTP ឲ្យគេប្រើប្រាស់ឬបើកចោលណាស្អីគេ FTP file transfer protocol មែនទេចូលមកតែ server ហ្នឹងអត់ត្រូវប្រើ file transfer protocol ទេយើងបើកចំហវាចោលអញ្ចឹងមានន័យថាប្រសិនបើកន្លែងគេអាច access port ហ្នឹងបានហើយយើងអត់មានការគ្រប់គ្រងទៅលើ port ហ្នឹងទេគេអាចយកមេរោគទៅ store ទុកនៅក្នុងកន្លែងហ្នឹងនៅក្នុង server ហ្នឹងបាទព្រោះគេអាច access directory ហ្នឹងបានអញ្ចឹង FTP protocol គេអាច access តាមហ្នឹងបានអញ្ចឹងយើងត្រូវ manage បាទហើយយើង validate ពីរហ្នឹងគឺធ្វើការជាមួយគ្នាយើងត្រូវ validate ថាតើ port ហ្នឹងត្រូវប្រើអត់ service ហ្នឹងត្រូវប្រើអត់បើអត់ប្រើយើងបិទការគ្រប់គ្រងគឺយើងមើលយើងសម័យថាប្រសិនបើ server យើងរាប់រយហើយនៅក្នុង service នេះយើងក៏មានច្រើនទៀតជាងក៏នឹងគុណ service ហើយនឹងគុណចំនួន server ក៏យើងធ្វើការបើមិនអត់មាន system automation មួយចំនួនទេគឺពិបាកនៅក្នុងការធ្វើការមែនតើហើយ prioritize and track អូខេអញ្ចឹងនៅក្នុង ASM វាជួយយើងអូខេនេះគឺជា platform ASM បាទនៅក្នុងនោះគឺវាជួយយើង identify ស្អីទៅជា service ដែលយើង available ហើយមាន risk មិនមាន vulnerability វាមិនខ្លះហើយវា continuously checking real time ហើយវា make a report ឲ្យយើងបើយើងបាន report ហ្នឹងយើងដឹងថាអូ asset មួយណាវាមាន risk ខ្ពស់ជាងគេ high risk asset មួយណាវាមាន low risk ហើយវាបើកន្លែងណាយើងអាចទៅបិទឬក៏យើងអាចទៅ control វាបានបាទអញ្ចឹងវាជួយកាត់បន្ថយហានិភ័យវាជួយកាត់បន្ថយ risk
ដែលអាចឲ្យស្ថាប័នរបស់យើងនឹងមានអីគេមានឧបទ្ទវហេតុគេហៅ incident កើតមានឡើងណាបាទវាមាន4ដំណាក់កាលខ្ញុំនិយាយមុនហ្នឹងភាគច្រើនហើយទី1គឺ discovery បាទយើងស្វែងរក asset ទី2យើង prioritize vulnerability របស់យើងបាទភាពងាយរងគ្រោះហ្នឹងតើ score card របស់វាហ្នឹងវាមានរបៀបមិនខ្លះទៅលើ digital asset មួយបន្ទាប់មកយើងមានអីគេ remediation បាទតើvulnerability ហ្នឹងគឺវាអាចបិទបានឬក៏ជំលៀសបានហើយឬអត់បាទហើយបន្ទាប់មកគឺត្រូវធ្វើការងារនេះជាប្រចាំត្រូវធ្វើជាប្រចាំអូខេASM ខុសពី vulnerability management វាមិនបើយើងមើលទៅគឺស្តៀងគ្នាប៉ុន្តែតាមពិតការងារគឺខុសគ្នាខ្លះដែរមិនមែនដូចគ្នាបែបដាក់ទេហើយខ្ញុំនឹងមិននិយាយលម្អិតអំពី vulnerability management ទេគឺតិចទៀតសាស្ត្រីគាត់នឹងនិយាយអំពី risk based vulnerability management អញ្ចឹងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថា ASM គឺយើង identify asset ហើយនឹង application និង system របស់យើងហ្នឹងបាទដែល face ទៅជាមួយនឹង internet infrastructures បាទហើយបន្ទាប់មកយើង mapping the relationship asset ហ្នឹងអញ្ចឹងវាខុសពី VM គាត់ថាយើងធ្វើយើងអត់ប្រមូលយើងប្រមូលទាំងអស់ទេគឺយើងមើលតែ critical system មួយចំនួនដែលយើងគិតថាយើងអាចស្វែងរក vulnerability បានបាទហើយនៅក្នុងនោះយើងគ្រាន់តែក្នុង VM គេគ្រាន់តែ scan ហើយគេ identify vulnerability ដូចគ្នា risk based ដូចគ្នាប៉ុន្តែនៅក្នុង ASM នេះគឺយើងគិតថាតើវាប្រឈមជាមួយនឹង attack vector ដោយវាមិនបាទហើយយើងនឹង implement យើងព្យាយាមធ្វើឲ្យ minimize ងាយច្រឡោះប្រហោងហ្នឹងឲ្យបានកាន់តែតិចបំផុតអញ្ចឹង scope ASM គឺធំជាងបើយើងនិយាយអំពីវិសាលភាពគឺ ASM គឺធំជាងដោយសារ ASM វានៅពីខាងក្រៅមើលពីខាងក្រៅVM មើលនៅខាងក្នុង VM ភាគច្រើនគឺធ្វើកើតឡើងគឺខាងក្នុង employee គាត់ជាអ្នក take care បាទហើយ ASM គឺភាគច្រើនគឺយើងមើលពីខាងក្រៅរហូតដល់ខាងក្នុងអញ្ចឹង scope ធំជាង methodology ហើយនិង technique ក៏ខុសគ្នាដែរតាក់ទងជាមួយនឹងមានតាក់ទងតែចំណុច vulnerability checking assessment ទេដែលវាដូចគ្នាក្រៅពីហ្នឹងក៏ methodology មួយចំនួនក៏ខុសគ្នាដែរបាទនៅក្នុងហ្នឹងគឺគេ recommend ថានៅពេលដែលយើង implement ASM ឬក៏ VM ហ្នឹងគឺយើងត្រូវអីគេយើងត្រូវ prioritize assets របស់យើងតែមិនព្រោះខ្ញុំជឿថាដូចខ្ញុំបានលើកឡើងអញ្ចឹង asset នៅក្នុងក្រុមហ៊ុនច្រើនយើងអាចទៅធ្វើទាំងអស់ក្នុងពេលតែមួយយើងមិនអាចធ្វើអស់ក្នុងពេលតែមួយទេបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវដឹងថា asset មួយណាមានសារៈសំខាន់ asset មួយណាវាអត់សូវសំខាន់ហើយអញ្ចឹងដើម្បីយើងអាច identify ថាយើងគួរ fix អាមួយណាមុនគេបន្ទាប់មកយើងធ្វើជាប្រចាំបាទយើងធ្វើជាប្រចាំនៅក្នុង bank ឬក៏នៅក្នុងស្ថាប័នធំគេធ្វើ vulnerability assessment និង penetration testing គេហៅពាក្យកាត់ថា VAPT ហ្នឹងជាទូទៅគេធ្វើបានទៅតាមបាត់ចិត្តបើមានបាត់ចិត្តច្រើនទៅធ្វើ3ខែម្ដងកុំមានណាបាទជាទូទៅ6ខែម្ដងមួយឆ្នាំធ្វើតែ2ដងឯងបាទប៉ុន្តែបើយើងមាន platform ASM អា platform ហ្នឹងវាធ្វើជាប្រចាំវា automation process វាជា continuous monitoring ហើយ assessment ហើយបើយើងអត់មាន platform ហ្នឹងទេគឺយើងអីគេយូរយើងធ្វើ VAPT ម្ដង6ខែយើងធ្វើម្ដងហើយយើងអត់ដឹងថាតើនៅក្នុង6ខែហ្នឹង development process របស់យើងមានអីគេ update ខ្លះហើយបើអត់មានលុយទៀតមួយឆ្នាំមិនធ្វើម្ដងអញ្ចឹងយើងសម័យមើលក្នុងរយៈពេលមួយឆ្នាំនៅក្នុងស្ថាប័នមានអីប្រែប្រួលខ្លះជាពិសេសលើផ្នែកហ្នឹងប្រព័ន្ធ IT នៅក្នុងស្ថាប័នមួយស្ថាប័នតូចជាមិនដូចមានជាអីប៉ុន្តែបើស្ថាប័នធំដូច bank ឬអីមានរឿងច្រើនកើតឡើងបាទបន្ទាប់មកយើងត្រូវមាន incident អូខេ incident response បាទ incident response ខ្ញុំមាន process មួយទៀតខ្ញុំមិននិយាយទេយើងត្រូវឆ្លើយតបវាមិនបើវាត្រូវមានរបាយការណ៍បាទបើ bank វិញបើពេលមាន incident វិញត្រូវ involve ជាមួយរឿង investigation process ជាមួយធនាគារជាតិចឹងវាមានការងារច្រើនទៀតនៅពេលទៅតាក់ទងជាមួយនឹង incident response បាទតើ ASM វាមានសារៈសំខាន់នេះខ្លះ
ទីមួយវាជួយយើងនៅក្នុងការស្វែងរក vulnerability identification បាទ vulnerability តើយើងមាន vulnerability អីខ្លះហើយ vulnerability ហ្នឹងវាមាន score card របស់វាប៉ុណ្ណាបាទហើយយើងព្យាយាម reduce vulnerability ហ្នឹងអាហ្នឹង ASM វាជួយយើងនឹងបានវាមានសារៈសំខាន់ចំណុចហ្នឹងទី2វា enhance security posture អញ្ចឹងតាក់ទងជាមួយនឹង fake account fake domain ស្អីដែលយើងចង់ធ្វើ security awareness ដល់បុគ្គលិករបស់យើងហ្នឹងគឺយើងអាចធ្វើបានគឺយើងអាចដឹងវា generate ឲ្យយើងនៅ domain fake មួយចំនួនដែលយើងអាច educated staff របស់យើងថាបើឃើញអញ្ចឹងសូមកុំចុចអញ្ចឹងវា enhance security posture ហ្នឹងទៅដល់ស្ថាប័នបានហើយវាជាគេហៅថា detection mechanism ដែល proactive វាសកម្មបាទ bore សកម្ម proactive បាទ bore សកម្មគឺវាជួយវា keep monitor all the time ហើយវាព្យាយាមidentify ជា report មកយើងមកឲ្យយើងអាច mitigate បានចំណុចទី4សំខាន់គឺពេលដែលយើងរៀបចំអាហ្នឹងគឺយើង comply បាទ comply ទៅលើ regulation security standard ទី5គឺវាជួយយើងឲ្យគេយើងអាច manage third party risk ព្រោះដូចខ្ញុំបាននិយាយអញ្ចឹងគឺយើងអត់ដឹងថានៅក្នុងស្ថាប័នយើងនៅក្នុងប្រព័ន្ធដែលយើងមាននៅក្នុងស្ថាប័នរបស់យើងតើគេប្រើ third party អីគេខ្លះទេអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើង scan អាហ្នឹងទៅយើងអាចដឹងថាអូ third party នេះវាមានបញ្ហាឬអត់មានបញ្ហា cost effectiveness យើងប្រើអាហ្នឹងមែនតើទៅយើងកាត់បន្ថយយើងអាចកាត់បន្ថយធ្វើ VM បានកាត់បន្ថយធ្វើ VM បានព្រោះ include VM នៅក្នុងហ្នឹងតែម្ដង continuously ទី7គឺអីគេតាក់ទងជាមួយនឹងងាយស្រួលឲ្យយើងដោះស្រាយបញ្ហាបាទ deal with the consequence បានន័យថាម៉េចនៅពេលដែលយើងឃើញ list asset របស់យើង prioritize risk base នឹងបានគឺយើងងាយស្រួលទៅនឹងការដោះស្រាយបញ្ហា enhance visibility បានយើងអាចដឹងថាតើ digital asset នៅក្នុងកន្លែងយើងមានអីខ្លះអញ្ចឹងយើងអាចឃើញគ្រប់ចន្លោះប្រហោងទាំងអស់ solution 2តាមពិត solution ASM មានច្រើនណាបាទក្រុមហ៊ុនច្រើនណាស់ប៉ុន្តែខ្ញុំគាត់តែលើក2យកមកឲ្យបង្ហាញឲ្យមើលទេបាទហើយយើងអាច search នៅក្នុងអ៊ីនធឺណិតបានទី1គឺ SOC Radar ខ្ញុំលើក2នេះដោយសារក្រុមហ៊ុន Technowide គឺជា partner របស់ក្រុមហ៊ុន2ហ្នឹងអញ្ចឹងមាន SOC Radar នេះគឺជា platform របស់ប្រទេសអាមេរិកបាទហើយជាប្រព័ន្ធដែលយើងអាចប្រើប្រាស់សម្រាប់ ASM ហើយក៏ដូចជា SOC operation បានដែរបាទ on the cloud Code Red Cyber នេះគឺជា ASM Code Red បាទហើយជាក្រុមហ៊ុនរបស់សិង្ហបុរីបាទអញ្ចឹង platform ហ្នឹងគឺអាចឲ្យយើងអ្វីដែលគេត្រូវការពីយើងគេត្រូវការតែ domain នេះហើយអញ្ចឹងគេរក asset finding ឲ្យយើង digital asset finding ពីខាងក្រៅមកយើងហើយគេ estimate cost ឲ្យយើងបានហើយធ្វើការដូចគ្នាហើយរហូតដល់គេអាចធ្វើគេមាន service សម្រាប់ធ្វើ red teaming បាទបានទៀតអញ្ចឹងក្រុមហ៊ុន2នេះជាក្រុមហ៊ុន partner ដែលខាង Technowide នឹងមានជាដំបូងអរគុណលោកគ្រូចំពោះការ presentation ខ្ញុំមានសំណួរមួយខ្លីលោកគ្រូតកតងជាមួយនឹង ASM ហើយនឹង VM ខ្ញុំចង់សួរថានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងក្រុមហ៊ុនចំនួនអាច estimate ថាក្រុមហ៊ុនចំនួនប៉ុន្មានដែលបានប្រើប្រាស់ ASM ជាងប្រើប្រាស់ VM បាទអរគុណលោកគ្រូពិបាកក្នុងការឆ្លើយដែរព្រោះទីមួយក្រុមហ៊ុនច្រើនហើយថាចំនួនប្រមាណខ្ញុំអត់ដឹង identify ចំនួនប្រមាណទេបាទប៉ុន្តែក្រុមហ៊ុនធនាគារមួយចំនួនដែលខ្ញុំធ្លាប់បានធ្វើការជាមួយគឺគាត់មានប្រព័ន្ធ ASM របស់គាត់បាទគាត់ subscribe ប្រព័ន្ធ ASM ហ្នឹងដើម្បីគ្រប់គ្រងនៅការវាយប្រហារពីខាងក្រៅមកបាទថាឲ្យចំនួនប្រមាណខ្ញុំអត់ដឹងទេវាច្រើនបាទចឹងស៊ីសងលើទំហំថវិកាហើយខ្ញុំជឿថាដូចធនាគារធំប្រហែលជាគេមានបាទអរគុណលោកគ្រូចំពោះការ presentation ខ្ញុំមានសំណួរមួយលោកគ្រូឧទាហរណ៍ថាលោកគ្រូជា CEO នៃ Technovation ហើយមាន service ជា Cybersecurity អញ្ចឹងនៅក្នុងនោះវាមានច្រើនវាមាន pen test អីចឹងទៅអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាមានក្រុមហ៊ុនមួយគាត់ទិញ service ពីយើងឲ្យយើងទៅធ្វើ pen test ទៅលើ web application មួយពេលដែលយើងធ្វើ pen test ហើយវាអូខេវាអត់មានបញ្ហាអីអត់មាន weakness អីទេប៉ុន្តែស្រាប់តែវាមានឧបទ្ទវហេតុណាមួយកើតឡើងដែលគេអាច hack ចូលទៅកាន់ web ហ្នឹងបានអញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងតើយើងមាន contract ឬក៏ដំណោះស្រាយមិនរវាងក្រុមហ៊ុនទាំងពីរហ្នឹងលោកគ្រូអូខេតាមពិតសំណួរនេះវា
ដូច outside the topic បន្តិចបាទប៉ុន្តែខ្ញុំបកស្រាយតិចVAPT service មិនមានន័យថាយើង guarantee ទេបាទសូម្បីតែគេធ្វើ SOC ក៏គេមិន guarantee ទៅលើ incident ដែរបាទវា different separate អញ្ចឹងហើយមិនគេមាន cyber insurance បាទគេមានធានារ៉ាប់រងទៅលើផ្នែក cyber អញ្ចឹងភាគច្រើន SOC ទីហោសំបីតែ SOC មកចាំដល់និយាយ VAPT វា case by case ទេព្រោះ VAPT មិនមែនបានន័យថាឧទាហរណ៍ថានៅក្នុងស្ថាប័នហ្នឹងមាន100 asset បាទប៉ុន្តែ critical មែនទែនមានតែ20ទីហោហើយស្ថាប័នហ្នឹងគេមិនមែនឲ្យយើងជាស្ថាប័នជា service ហ្នឹងទៅធ្វើទៅលើ100ហ្នឹងទេពីព្រោះវា costly ទីមួយវាចំណាយថវិកាច្រើនបាទអញ្ចឹងយើងធ្វើតែ20ហ្នឹងឯងប៉ុន្តែអា80ទៀតក៏វាអាចប្រឈមទៅនឹង attack ដែរបាទតែយើងឲ្យទៅគេធ្វើតែ20ទៅឲ្យធានាទៅលើ100វាមិនទៅរួចបាទអានោះទី1ទី2 SOC ក៏ដូចគ្នាដែរបាទ SOC បើយើងដាក់ទាំងអស់ហ្មងឲ្យ monitor ទាំងអស់បន្ត monitor ទាំងអស់ហ្នឹងក៏ចំណាយលុយច្រើនដែរពីព្រោះ base លើ traffic បាទ base លើ asset បាទចឹង SOC operation គេគ្រាន់តែ risk based transfer ទៅលើ asset ដែលយើង transfer មកឲ្យគេបាទប៉ុន្តែគេមិនធានារ៉ាប់រងថាអត់មាន attack ហ្មងគ្មានក្រុមហ៊ុនណាហ៊ានធានាគេទៅធ្វើ cyber incident បាទចឹងអា cyber incident វា cost completely different way បាទតើអ្នក comply បានចឹងគេត្រូវមាន standard នៅ operation នៅក្នុងស្ថាប័នមួយនោះវាជួយ reduce អាហ្នឹងដែរបាទហើយអ្នកដែលកើតឡើងយើងដឹងហ៎ចេញនៅក្នុងស្ថាប័ន attack វាមិនមែនកើតចេញពី IT ច្រើនទេវាកើតចេញពីអ្នកច្បាប់វាកើតចេញពីអីគេ CFO អ្នកដែលកាន់លុយបាទ finance accountant receptionist CEO បាទអ្នកទាំងអស់នោះគាត់មានចេះ IT អីគាត់ច្រើនបាទហើយបើមិនយកគាត់ទៅ educate ទៅលើ cyber ទេណាគាត់ជាជនរងគ្រោះមុនគេបំផុតបើអត់បរៀនគាត់ផងហ្នឹងបាទបើអត់ឲ្យគាត់ដឹងអាហ្នឹងរាល់ថ្ងៃលឺអាហ្នឹងរាល់ថ្ងៃគាត់មិនដឹងស្អីទៅ phishing ស្អីទៅ vulnerability ស្អីទៅ virus ស្អីទៅ exploit អត់ប្រាប់គាត់អត់មានអីទាំងគាត់មិនដឹងតើយើងបរៀនគាត់ជំរាបសួរលោកគ្រូចឹងដោយសារតែលោកគ្រូបាននិយាយពីការ exploit ទៅលើ software អញ្ចឹងណាចឹងខ្ញុំចង់សួរពីបទពិសោធន៍លោកគ្រូការដែលយើងប្រើប្រាស់ software ក្នុង computer ហ្នឹងវាមានគេហៅ proprietary software ហើយ open source software អញ្ចឹងលោកគ្រូគិតថាក្នុងចំណោមទាំងពីរហ្នឹងតើមួយណាងាយស្រួលក្នុងការគេ exploit ជាងអញ្ចឹងមួយណាដែលអាចថាវាមាន security ខ្ពស់ជាងហើយ software ទាំងអស់យើងគួរប្រើ free ឬក៏យើងគួរទៅទិញអា license របស់គេហ្នឹងយកមកបាទអរគុណលោកគ្រូអូខេសំណួរល្អតែពិតសំណួរនេះសម្រាប់កូនសិស្សទាំងអស់គ្នាហ្មងបាទហើយកូនសិស្សទាំងអស់គ្នាជាពិសេសគឺអត់មានលុយទិញ software ហើយប្រើ Windows ពេល Windows ពេលច្រើន Windows crack ណាបាទ Windows ដែលយកពីអ៊ីនធឺណិតឲ្យចែកតគ្នា crack បាទអាហ្នឹងបើយើងនិយាយគាត់ថាថ្លៃ Windows យើងគិតអស់100ជាងបាត់ហើយមែនទេបាទហើយនៅ Microsoft Office មួយឆ្នាំ$100ទៀតបាទអញ្ចឹងគាត់ថា software គាត់ថា basic application ហើយនឹង Windows របស់យើងនេះវាអស់បាត់ហើយប៉ុន្តែគាត់លើកឡើងពីចំណុចមួយគឺ open source បាទយើងប្រើដូច Windows ដែរដូច Ubuntu មានអស់លុយហី open source បាទซึ่ง software មួយចំនួនក៏មានដូច LibreOffice បាទ open source អត់មានអស់លុយទេបាទតែសួរថាសំខាន់យើងយកវាមកប្រើប្រាស់ប៉ុណ្ណាបាទវា save ដូចគ្នាបើយើងប្រើអំពីនៅពេលដែលយើងទាញយកចេញពី source legitimate source គេហៅថាបើយើងទៅទាញ Ubuntu យើងទៅទាញពី website Ubuntu យើងទៅយកប្រើ software Libre យើងទៅយកពី Libre website ណាអាហ្នឹងអត់ជាបញ្ហាទេបាទប៉ុន្តែយើងត្រូវចាំថា proprietary software ហើយនិង open source software មួយគេមានអីគេយើងបង់លុយឲ្យគេបង់លុយឲ្យគេ
គេមានក្រុមការងារបង្កើត security check ជាប្រចាំគេអាចមានអាហ្នឹងបាទគេមាន security window យើងឃើញ window update window patching អីជាប្រចាំ community វាមានដែរប៉ុន្តែវា slow វា base លើការ support បាទអញ្ចឹងវាអាចតិចជាងយើងឃើញយើងអាចមាន patching តិចជាងvulnerability តិចជាងsoftware ដែលគេបង់លុយណាដែលក្រុមហ៊ុនត្រឹមត្រូវ Microsoft ដូចអីចឹងបាទប៉ុន្តែមិនមែនបានន័យថា open source ហ្នឹងវាអត់មានចន្លោះប្រហោងទេអត់មានភាពងាយរងគ្រោះទេប៉ុន្តែវាមានប៉ុន្តែមិនដឹងវិធីសាស្ត្រមិនដើម្បីបិទព្រោះអាហ្នឹងគឺត្រូវការជា community បាទឧបមាតែដូចយើង developer អញ្ចឹងយើងចូលរួមទៅជួយ develop គេជួយការពារជួយអីជួយសរសេរបន្ថែម feature អីចឹងបាទអញ្ចឹងមានចន្លោះប្រហោងយើងទៅជួយបិទគេបាទប៉ុន្តែវា base ទៅលើអីគេ base ទៅលើពេលវេលារបស់យើងមែនទេព្រោះ free អត់មានបានលុយអីមកផងបាទអញ្ចឹងមកតែយើងពេលហ្នឹងយើងនៅកូនសិស្សយើងធ្វើបានចុះពេលយើងចូលធ្វើការដូចគាត់ចូលទៅធនាគារស្មើឲ្យគាត់ទៅណេអង្គុយលេងបាទអត់ទេទៅធ្វើការអញ្ចឹងពេលវេលារបស់យើងគឺធ្លាក់ចុះហើយអញ្ចឹងយើងធ្វើបានពេលណាយើងតនេសៅរ៍អាទិត្យអីយើងតនេនឹកឃើញអាហ្នឹងចិត្តចង់ណាបាទជួយ community បាទប៉ុន្តែសួរថាមួយណាល្អជាងធម្មតាទេការប្រើប្រាស់ក្រុមហ៊ុនដែលយើងបង់លុយត្រឹមត្រូវគឺអាចមាន feature ថ្មីច្រើនបាទឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំ partner របស់ Cisco មិញបាទអញ្ចឹងហ៎បាទ partner របស់ Cisco មាន vulnerability 0 day បាទ Cisco តាមពិត Cisco គេកំពុងធ្វើការខ្លួនឯងហ្នឹងធ្វើម៉េចវិធីសាស្ត្របិទបាទបិទរយៈពេលប្រហែលអានេះ Cisco លើលទ្ធភាពប្រព័ន្ធហ្នឹងលទ្ធភាពរបស់ក្រុមហ៊ុន Cisco ប៉ុន្តែអ្វីដែលពេល Cisco ចេញព្រោះតាមពិតពួកខ្ញុំមែនតើអត់មានអីទៅប៉ះពាល់ទេមួយ Cisco ទេ Cisco គេដឹងខ្លួនឯង partner បាទបើយើងរកឃើញថាវាមាន0 day ហ្មងខ្ញុំរាយការណ៍ខ្ញុំបានលុយទៀតព្រោះបាទតោះនេះអ្នកនរគ្នាអ្នកទាំងអស់គ្នាស្គាល់ bug bounty program ទេ bug bounty program ស្គាល់ទេគឺគេឲ្យ hacker ទាំងអស់នៅលើពិភពលោកជាពិសេស security officer ឬក៏ hacker ណាអាចស្វែងរកនៅចន្លោះប្រហោងណាមួយហើយបើរកឃើញចន្លោះប្រហោងដូច0 day ហ្មងអាចបានលុយច្រើនណាបាទបើ0 day ហើយ0 click ទៀតនៅក្នុង mobile បាន$2 លានអញ្ចឹងខំរៀនខ្លាយទៅជា security officer អាចចូលធ្វើ bug bounty បានបាទណាឆ្នាំមុនយើងធ្វើ CTF នៅហ្នឹងបាទអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាឆ្នាំបន្តទៀតខ្ញុំធ្វើបាន2ឆ្នាំណា CTF បាទអញ្ចឹងឆ្នាំនេះប្រហែលជាអាចនឹងមានមួយទៀតប៉ុន្តែវាកំពុងតែ plan បាទអាហ្នឹងក៏ជាវិធីសាស្ត្រដែលអាចឲ្យកូនសិស្សជួយរកនេះដែរប៉ុន្តែសំណួរខ្ញុំឆ្លើយវាអត់តាក់ទងនឹងហ្មងទេដោយសារពួកខ្ញុំអត់មានធ្វើការប៉ះពាល់ទៅនឹង partner ទេមកថា product ទេតែឲ្យទៅបិទមិនអាហ្នឹងស៊ីសងលើក្រុមហ៊ុននោះឯងអូខេបាទអរគុណទាំងអស់គ្នាបាទ Thanks, Mr. Soka. He has explained you about attack surface management. So vulnerability management is the other topic which I am going to explain, but this is something really different. When we spoke about vulnerability management, we don't speak about the risk involved in each company or organization or where you are as an individual or as an organization, right? So my topic is based on the risk-based vulnerability management, which is combined with attack surface management. So these two topics always goes together. It's not like attack surface management is only one thing which is needed by an organization, or risk-based vulnerability management is one thing needed by an organization. So this is where my topic starts. So first of all, I introduce myself. So I'm Shashika Kodikara. So I've been in Cambodia for 2+ years now. So I'm a cybersecurity practitioner, professional, and I was a IT infrastructure consultant, digital transformation consultant, as well as I'm a musician. And I'm a parent as well. So that's where I define myself, because it, you know, your life, even with the attack surface management, you have to, you know, capture all the circle of the events, you know, whatever the things around you, right? So everything matters, right? Your whole life matters. You work as a student, sometimes you work as an employee in another company as an intern. Then you go home, you work, you know, you will be a child to your parents and, you know, a spouse to your
a partner, something like that. So everything matters in this cybersecurity world because exploits happens based on your lifestyle. Phishing attacks happen based on your, current privacy, the life, right? So everything matters. So I have been in the industry of banking and finance, telecommunication, software industry, and 18 plus years experience. So this is who I am. So let's talk about the agenda. So I will focus on the biggest issue which we come across as an organization, because I'm focusing more on organization because these topics are more into corporate world, right? So I know a lot of students are here. So as a student, you may need to know about when you going to work in an organization, what are the main concerns you will be having in an organization, right? So you need to understand that as well. Am I fast or should I be slower? Slow, right? Okay. Usually I speak very fast, so yeah, I'll make that point. Thank you. So I can't speak Khmer, sorry, because I'm still learning, right? I can say a couple of words only, right? So the biggest issue is the problems organization would face, right? Then I'll discuss about the vulnerability management. What is vulnerability management? Mr. Soka also mentioned about the attack surface management and vulnerability management, the comparison and all. So I will not discuss about any comparisons, but I will talk about what is vulnerability management, how we manage the life cycle of this vulnerability management, and how we manage it from the risk perspective, based on the risk, right? So it's typically the topic basically on the risk factor. So then I will discuss about the challenges you will face in the organizations, managing vulnerabilities, managing your attack surface. What are the challenges typical challenges organizations will face? So based on that, I will emphasize more on the risk-based approach and the more convenient, approaches which we can do not only systematic way, the strategically and policy perspective as an organization, how we can implement those kind of strategies and how we can implement the systems to manage these vulnerabilities and to manage the attack surface, how we can implement that. So based on that, I will come up to a conclusion which I will explain you about automation of these factors. So that's where the agenda is. So the proclamation, which is like the problem statement, is, I think some people ask about VAPT, right? So now VA is dead. So there's no VA. Earlier days we spoke about vulnerability assessment, right? There's only vulnerability assessment. But now we can't only speak about vulnerability assessment. We need to know where we are, what is our risk exposure of the organization. Without knowing the risk exposure, we just doing a vulnerability assessment once a year, VAPT once a year won't help you out. You do vulnerability assessment today, tomorrow will be 0-day vulnerability, right? Today you do VAPT, next day there will be a lot of vulnerabilities catching on. So you can't stop it. It should be continuous journey. You should continuously do continuous assessment. That's where we introduce like DevOps, right? So now why we introduce DevSecOps? Because we need continuous assessment. So these vulnerability assessments become a chain. Only one single vulnerability assessment is dead, right? Now we have to talk about more on automations. So what is the pain organization will feel? So what causes the damage? So 95% of breaches targets within the organization. Let's say employees, vulnerable. You implement so many systems in the organization, you go and click an email, whole organization down. You have a lot of SOC team and 50 people in your cybersecurity team. Do you do VAPT and everything? There's a call comes from somebody else. You just mention about your password, similar password question or something like that. You just go and mention. You just put a post in your Facebook which is vulnerable. You are vulnerable. Employee is vulnerable first. So we need to have a human firewall first to mitigate the risk, right? So first risk I point out is human risk. Nothing can do with the system. System is done by another human. Software developed by another human. Cybersecurity tool done by another human. Nexus Guard or Nexus Burp Suite, VAPT tool done by a human.
So there will be flaws inside the tool. There's no God has created that tool, right? So that's the point I'm making. So there are known vulnerabilities always inside. So basic vulnerability, the main vulnerability will be human, which is you. All right. So how do you prevent the damage? So the thing is risk. So how do you calculate the risk? You need to calculate your risk. So your personal life, you have to calculate your own risk, calculated risk. You have to take your calculated risk. You can't just take, like, these are the risks available in the industry, I'll take 10 risks available in the banking industry. That won't work. That won't work forever. So you have to calculate based on your asset, like Mr. Soka mentioned about attack surface management. Asset is a must. Inventory is a must. So you need to consider the assets and then the vulnerabilities and then the threats. So vulnerabilities and threats are two different things. I think all of you know what is a vulnerability and what is a threat, right? I think it is the basic part. I will not, if you have any question, you can ask me, I will explain. So asset, vulnerabilities, threat, concatenated, multiplied, then you get the calculated risk of that organization. So then you can control vulnerabilities. Otherwise, you can't control a vulnerability. Without knowing the risk, without calculating your own risk, you can't calculate a vulnerability. So what are the successful dealing with vulnerabilities in an organization? Which is like, you need to control higher number of vulnerabilities. When you implement a system, if you control, 100 vulnerabilities, you focus on some vulnerabilities which is available in the industry, that won't work. So you have to focus on vulnerabilities available in all over the world, right? CVE, CVSS core, you have to consider everything. That's why you use systems. Then the complexity of the business. Say if you are a bank, say if you are a telecommunication company, or your software development company, what is the risk of your business, and the complexity should cover from the vulnerability management. And what is the less part? You have to use minimum human resources. You will use 50 odd cybersecurity team, then cover few vulnerabilities assess, but still your organization is vulnerable. No point of having human resources. You are spending so much for the salary, right? You are paying bonus, you are calculating that everything, but still you are vulnerable. What the point of having human resources? No point, right? So that is where we need to reduce the human resources. Then financial resources, the cost. So you don't need to buy all the systems available in the world. You can't go and buy the number 1 Gartner system, number 2 Gartner system, Gartner Magic Quadrant system, something like that. You can't buy everything in the world. There are a lot of cybersecurity tools available. You have to analyze your current status of the organization, how much budget you have to spend, you can spend, and you have to budget, and then you can buy the right tools for your organization. You buy EDR, you buy DLP, you buy other all SOC tools, whatever the tools available, but still one employee goes and you didn't implement phishing tool or phishing simulation, one employee goes and click an email, you are vulnerable. You spend $100,000 to all over the system, millions of dollars, but one employee goes and click, then you are vulnerable, right? So what the point of having systems? And those are the things. So financial resources, you have to minimize the budget, right? So how do you make the best security decision based on that? These are the pain points I have mentioned. So based on these pain points, how do you focus on the decision is, focus on right assets. What you have at the moment, the assets. Let's say how many employees using computers, right? Laptops. How many of them taking laptop home? How many of them connecting from home, right? Remote desktop. How many of them connecting to servers from using remote desktop? Is there a way of having VPNs? How many VPNs are there? How many data centers are there? Those things we have to consider. Otherwise, without considering those things, you buy systems, it won't help you. Then what are the threats and what are the measures of that? Then threat, what are the threat for your organization? Banking, there are larger threat for the banking industry, right? You have to safeguard your clients' money, monetary, right? Then you have to, cope up with the National Bank of Cambodia policies, right? All these stuff. So those are the main frameworks you have to
be around. So based on that, you have to manage the threats. So how to manage the threats? You have to know what are the available policies compiled from the National Bank and what are the things you have to protect. So those things you have to identify first. Any question from this chart? So I will move to the next chart. I hope I am clear. So what is vulnerability management? Based on that, that's why we need vulnerability management. So why we need vulnerability management? To eliminate or to mitigate or completely remove or you know, measure the known or tolerate the vulnerabilities based on a specific managing policy. You know, it's a framework. Vulnerability management is a framework actually. It is introduced by NIST. So it is in the CIS benchmarking as well. So NIST, if you heard NIST controls, they have implemented this vulnerability management framework. So based on that, there is a life cycle for vulnerability management. So let me explain about the life cycle. First, the vulnerability management at a high level is the intelligence of assessment, right? What assets, then analysis, what to fix, then remediation. So as Mr. Soka mentioned about ASM as well, remediation involves. So we need to analyze, then do the assessments, and then do the remediation. And then vulnerability management adds some more controls to ASM. It adds the measurements as well. Then it adds the risk-based approach. That's what I'm going to explain. So I just wanted to make sure the basic knowledge exists. So based on that, it will develop the components of risk management. So how we manage the risk based on the assessment and the analysis and the measurements we have, right? Then it will balance the demands of business goals and process. So how come once you do assessments and the measurements and the analysis, you know your business process, your whole business process, and how to balance the business process based on those assessments and analysis, those kind of things. Then you know what is the risk you are, where are you in this moment, what is your current security exposure, what is your current security exposure. You can analyze and you can have that knowledge based on a comprehensive study based on this vulnerability management study. So challenges, the main challenge is how to identify which need to be remediated first. So I took an example. There's a vulnerability SQL-LI, all you know SQL injection, right? SQL injection is there, right? There's another vulnerability, DB2 vulnerability in the database based on the internal host segmentation. There's a vulnerability exists for the internal host. Any attacker can access based on, you know, administration privilege revoking or something like that. They can exploit and attack. So both of these vulnerabilities which we need to identify first, because the first one, the SQLi injection already exploited. The DMC is actively being exploited in the wild. So attacker is attacking, SQL injection happening on the go. But the other vulnerability, CVSS10, is just a vulnerability exists which is not been attacked yet, which we can remediate later. So which needs to be considered first? So left. So because it is already been exploited, right? It is happening currently. So this is the risk. So this scalar, the scale goes to left side because it is the risk you have. So more the scalar goes down, you have to remediate that first, then come to the next step. So that's why what we call the risk-based approach for the vulnerability management. Right. So what happens if you consider that scalar, you consider both at once? There are some, couple of vulnerabilities happen. Now there are a list of vulnerabilities you detected from your software, EDR or SIEM or SOAR platform. You detected some vulnerabilities. Now there are a lot of vulnerabilities available. You don't know which you have to identify, which you have to remediate first. What will happen? You will give up. You are hundred of vulnerabilities are there. You don't know which need to be remediated first, which need to be prioritized. Then you give up. Then what happens? The organization will get exploited. You are down. The whole server room down. Or I have heard there are so many incidents in Cambodia as well. The whole server room down in telco sector. Even the popular telco sectors,
Sometimes you don't get the message, the signals running because the server room down. No, there's a DDoS attack. They don't know which to remediate first. Where's the attack come from? They are just analyzing so many things. They can't separate those things. They can't prioritize. Then the network down. So you can't use internet. Something happens though. In the corporate world, these are real-time scenarios. So that happens. Then you put one employee to analyze everything. He doesn't even know which to analyze first. You know, he's in a junkyard. He's thinking about which to analyze first. So he ended up with, I have found one vulnerability, I remediate this, but still the exploit ongoing. Still the DDoS attack happening. Still it not sorted out. So what will happen? Business goes down. Business risk. Business is at a risk. So then what happens? You don't know how to report incident, how to manage the incident. You point out the hand. He did this, he did that. He is responsible. No, I am not responsible. You are responsible. Something like that. So you point out fingers across everybody. Then what will happen? Again, business down. So end of the day, what is the result? Your organization business. It will impact your business. It will impact your, revenue. What happens? Who will pay you? The organization, right? So organization, when the business gets down, the revenue gets down, what will happen? You don't get the benefits, right? So what will happen to the employee? They won't even get the benefit. So see the cycle of a vulnerability management. So without properly managing the vulnerability based on the risk factor and prioritizing all these areas, whole business will get down and you will get more losses and bankruptcy as well. So most of the challenges are like debate over vulnerabilities. You say this vulnerability we need to prioritize, this vulnerability is more dangerous, right? This is like more severe vulnerability than this and that. You debate, but no action, just debate. You sit on a table, you have so many meetings from morning to evening, right? Many meetings, war rooms and all. You sit on a table, discuss with management, discuss with officers, security people, then discuss with vendors and all. No action. That's one thing. Then how to prioritize the remediation activities. Prioritize the activities, no prioritization happens. You prioritize something else. So vulnerability still exists. Then too much manual administrative work. So there's an incident happened, there's no proper escalation, no incident playbook. So in an organization, you need to have incident playbooks. If there's no playbook or automation there, so it will go somewhere around and then ended up with, dead end. It's dead. So nothing happened, no action. Then the manual work. So no clear governance. So there's no policy over vulnerability management, there's no policy over incident management. So organizations, they need to have governance, policies in place to manage the incident and manage the employees. Like I mentioned, even if you have systems, no point of having systems, you need to have policies, governance. So everybody, your government has enacted some policies for road rules to prevent road accidents, right? So same way in cybersecurity world, you need to have policies to prevent certain actions. So let's discuss more about these challenges, right? So based on the challenges, what are the challenges for assessment? So traditional desktop scanners, you have some, some antivirus software, Kaspersky or something in a large organization, which is not enough for an organization. There are 1,000 employees, but you have Kaspersky virus guard. What will happen? You can't manage. So 1,000 employees, over 500 employees, you need to have an EDR, endpoint detection and response software. So what antivirus software does, it just collects this thing in a database, then shows there are viruses. That will happen. But in a bank or in a telco, in a large organization, manufacturing, anything, construction organization, you need to have EDR or something, SIEM platform, a good platform to identify, centralize, manage everything. Right? Then the useless checks. You do useless checks. You just go through and do the checks. Where you implement a server, then the server is there without any proper security protocols. They open the remote desktop. It is already available. Somebody can come and attack. That server is useless. Nobody is using. But still the server is in the same network. What will happen?
Somebody comes and exploit that server. Nobody implemented the tool in that server. Nobody considered that server as an asset. So what will happen? That asset is the vulnerable asset. Either you remove the server from your network, or either you can have a EDR or some security tool implemented in the server to manage that vulnerability inside that server. So then there are a lot of scans, and then garbage in, garbage out happening in the systematic way. You manage, let's say you develop Java applications and all this stuff, you don't manage the garbage in, garbage out and properly manage those kind of programming parts in your programming languages when you are developing softwares and all, then again vulnerability happens, right? Then the assessments are not going well. Then you have to consider OSI layer. So Mr. Soka also mentioned about OSI NT. So OSI layer you have to manage, otherwise what will happen? So it won't help. So otherwise time consuming and finding problems half of the battle. So you find there are 100 of problems, but you find only 10 problems. Useless. So then the analysis, you don't know what to fix, what should need to be fixed first, what needs to be, when to fix. Those kind of things you have to collaborate with relevant teams, escalate certain tickets. Those kind of things need to be implemented in an organization to do the analysis. Otherwise, you can't do proper analysis. Then the prioritize and the matrices. You need to use matrices to calculate the risk and prioritize the scaling of risk. Then the remediation. So you find a VAPT report having this and that remediation. You just check the remediation. Okay, this one we neglect. This one we will remediate now. This one we do it later. Something like that. You will just do the remediation as per the report. Then you don't consider the risk. What will happen? Later on there's another risk evolving, right? There's another threat evolving. So you have to do it continuously. You have to see the report, remediate, but you need to see what needs to be done in the future. You have to analyze, you have to strategize the future as well. Use a VAPT report. Don't just remediate. You have to analyze, measure and do the proper strategy for the VAPT report. Then the presenting meaningful information to relevant stakeholders. So the remediation, you need to present the meaningful information. Otherwise, you just give a report, VAPT report, just you hand over, you go away. Nothing will happen. You have to explain what needs to be remediated, what are the problems are there, what is your vulnerability. So what needs to be done next, those kind of things you have to explain properly. Then determining fix was actually made. So you have to do a retest, right? When you do VAPT, sometimes you have to do 2 or 3 retests to see whether this is properly fixed or not. Sometimes it won't fix. Sometimes the next development cycle, the developer do the same mistake. Then it won't get fixed, right? So we need to see whether it has been properly integrated in the CI/CD platform. All those stuff we need to consider. So what challenges with the time? So if you fail to remediate in a so many these ways, this point, okay. So vulnerability was discovered here. So the risk threshold, now it is getting higher, right? The threat is evolving. So this guy is now exploiting vulnerability inside, then exploiting inside reconnaissance, and then automation happens, and then threat level goes up. But if you don't remediate soon as possible, what will happen? The cost will rise for the incident response, for the remediation. The cost will be rise, and it will be more expensive vulnerability mitigation. So the goal is to compress the time, from the discovery to the remediation. If you mitigate the time based on the risk and based on the factors you have collected, you immediately remediate, what will happen? Your cost goes down. Even though there's an incident, their vulnerability happened, vulnerability is there, exploit happened, but you can absorb the cost. But since you have remediated it within a short period of time, so the threat level remains there, but you have remediated already. So no cost at all. Then what will happen? Every time the vulnerability evolves, like I mentioned earlier, so 50 new vulnerabilities per day across many assets. Sometimes the general understanding of now is
per asset there will be like 15, more than 15 not vulnerabilities evolving daily. Even more than that, there are hundreds of vulnerabilities, but generically the matrices are like this. So if you calculate these kind of matrices, you know what is the next steps you have to do to mitigate or to remediate. So that's why we need to have vulnerability management life cycle. This is a framework. I won't explain because this is a large topic. So this picture includes everything, like you have to apply what I mentioned earlier. Everything is summarized here. Policy, you have to establish proper policies, then you have to have the asset inventory properly, and then you have to prioritize what are the assets you need to protect, and then you have to prioritize what are the vulnerabilities are there and what are the threats are there in the industry for your organization based on the industry you are working, and then the risk factor calculation. You have to calculate the risk based on asset, vulnerability and threat, right? Then you have to go for a remediation on the existing vulnerabilities, and then you have to measure what are the remediations can be done in the future vulnerabilities, and then you can do a compliance scoring based on which you have remediated, how compliant you are with that. For an example, Microsoft, they have introduced compliance manager. So if you are working in an organization, if you are using Microsoft admin panel, so you can see Microsoft compliance score. Microsoft's compliance score is the risk-based vulnerability approach. So compliance score, you see the compliance score and you know where you, let's say 60% is your compliance score. So it mentions your organization, the current security posture of your organization based on Microsoft analysis of your Microsoft products, your documentation, email and all this stuff. So people don't even use that. There is compliance manager, nobody use that. So these tools are already, features are already there, nobody uses. So those things we have to use as, risk-based vulnerability management to calculate the risk and to know your compliance level. Then you have to upgrade your compliance level. Let's say now you are in 60% compliance. Next month I will be 80%. Right? Now we are in 40% compliance. Next month I will be at least 50%. So what you are going to do? You are mitigating your risk exposure. So now we are 40%, you are in more risk, right? You are in a danger zone. Next month I will increase my compliance level to 50%, means you are reducing the risk of your organization. That's what it means. So what is risk-based approach is that what I have explained throughout all these slides in one single slide. This is the risk-based approach. So you have to be proactive. You can't wait until an vulnerability or incident happens. Your proactive security, you need to use attack surface management as well as vulnerability management risk calculation, and they have to be proactive, right? Then asset tracking, you have to monitor all these assets and implement some system to manage the asset. There are a lot of systems to manage asset, ITSM systems, IT service management systems are there. There are a lot of systems to manage asset. There are free tools like open source tools, even manage asset. You can include assets, critical assets into that system, then manage your inventory. Then you know what are the assets available in my company or in my organization, in the university or somewhere to manage the proper asset control. Then identify exploitable vulnerability likely to be weaponized. So that is what VAPT comes in. So you do one VAPT assessment, vulnerability assessment, penetration testing, and do an exploit and see weaponize where are the weaponized points are there in the organization. Then you identify where we are, right? Those things. Then what will happen? It will reduce the risk and inform the asset criticality automatically. Then it provides the strategic direction where you need to manage and where you need to go. Then it will isolate the false positives, because there are a lot of false positives you will meet. There are like vulnerabilities and threats, they are false positives. It is, you don't need to take any action, right? So those things are, so in a nutshell, this is risk-based approach. This is risk-based approach. You may think this is simple, but you need to align with all this stuff like asset, the vulnerability and threat. You need to identify, proper assessment you have to do, and then analyze, and then measurements to be done. So based on that, the successful approaches are, you have to prioritize asset,
determine the risk level as I mentioned, then remediate vulnerabilities and then measure. So those are the key things. So strategize, you have to classify. So you need to have a proper strategy like I mentioned, classify the asset, enrich your data and then calculate the risk score. As I mentioned, you have to calculate what is your existing risk, and then you have to have a system to manage the service level, how to manage the ticketing, how to manage the certain cases using a SOC tool like Stellar Cyber, SIEM platforms. There are next gen SIEM platforms, Code Red or ASM platforms. You can manage those things in a ticketing system. So you escalate the idea. So that's called service level assignment. So service assignment. Then you can automate. Even the ticketing, false positive, false negative, you can automate. If they are false positive, you can remove those automatically. You can write scripts. In DLP, data leak prevention, you can write a script not to consider this kind of data. You can protect only this kind of data. What is under your risk? You can protect, you can write a script in your EDR platform, you know Python or any, scripting language, JavaScript or something. You can write a script and or you can configure inside the system. It is just a connectivity on the database, that's all. So classification. So you need to classify the asset properly, like I mentioned. So you have to have tags. So these are key tags. This is cloud, this is Apache web server, this is like a high integrity data server or something like that. This is database, or these are the high level, high risk ports. So those things you have to tag. Then you have to ask right question from right department. Go to each department and ask the question, systematically have all these things in a digital database, in Excel file, or you can, there are systems, this is from an ITSM system I took. So this ITSM system, you can ask the questions and write it down in the system, it calculates and it automatically generates the asset inventory. So based on that, the system calculates, then the asset inventory is there, they will identify. Then based on that, you can do a graph like this. What is your current risk, your organization based on this server, who connects to that server, which server connect to this server, and what are the users, or what is the system, this credit card system involved, which credit card system, then the commodity server, what is the vulnerability of that server, you can manage that. Traditional systems also provide this kind of graph ML kind of thing, or else you can even manage, if it is a small organization, you can manage it by yourself. You can do it by yourself if you know the risk calculation. So what is the risk calculation? What we need to consider? It's very small thing. So there are a lot of exploited vulnerabilities. There are a lot of vulnerabilities in your environment, but what you need to consider, key vulnerabilities to be worried about is the exploit, the threats, which are we focusing on based on your risk assessment. So it is very small area which we need to remediate. Based on that, we can't remediate all the things, right? We can't consider everything. We have to see based on the risk assessment, based on the risk based vulnerability management, you have to see this part. Then it is very easy to manage. So less time effort, less resources, human resources, you can easy to manage. So this is the last but not least, the final part of this one, the risk calculation. So how to calculate the risk? I told you vulnerabilities, asset and threats. So based on that, you calculate the risk. So calculate a risk score. How to calculate risk score? You have to see CVSS score, common security score, common vulnerability score system. Based on that, then CVE data, and then threat data, then common vulnerability database, NVD, National Vulnerability Database. You have to go there and get those things. Systems have all this stuff, right? Then they calculate the risk score. So then it calculates the vulnerability risk. So you do the asset critical factor based on your VAPT. You have high level 10, medium 7, low level 3. So you calculate based on that CVSS score, multiply, then you get the vulnerability risk score. So based on that, you can categorize. This is the mathematical way of managing your risk, but these are now in the system tools integrated already. These are automated in the tools. So then what we do, service level assignment, you assign the ticket, remediate or do the resolution, then measure the matrix for future prevention. So this is the last part of this automation. So what we need to do,
even though we have identified the risk-based approach, we identified vulnerabilities, we know where our risk exposure is, all this stuff, but what to do next? Next steps, you have to automate, right? You can't do manual patching. You have 5 servers or 2-3 servers, you can do manual patching. But if you have more than 10-100 servers, you can't do manual patching. You have to do automated patching. Then decoupling, you have to do decoupling as well. Then you have to do data consolidation. Databases you have to consolidate, and you have to have clusters. You heard about database clusters, right? So you need to have database clusters, properly manage those clusters and apply the security policies to those database clusters. Then automatic ticket generation. Based on the incident, even the systems like Stellar Cyber, they manage the ticketing, automatic ticket creation. So there are certain SIEM platforms, SOC tools, they will manage automated ticketing. Then reporting, most important part. Your management want a report based on your incident, you are spending 1 week to generate a report. What is the point? The next vulnerability will also attack, right? Then and there you have to create a report. There's an incident happened, today I need a report. Your manager need a report. Then you have to be able to do a report based on the risk factor, and based on all this information gathered, you have to do a report soon. So that's where you need to have automated systems in place. Right, in summary, what we have learned here is that I took a little bit fast in the last phase because we are running out of time. But this is a vast area. Attack surface management and vulnerability management are both the frameworks which an organization need to have. But it depends. Let's say some organizations use 50% ASM, 50% VM. Some organizations will use ASM 90% and 10% VM. So it depends with the organization culture and organization risk exposure. First of all, you need to know what are the assets we have, what is our organization industry, banking, finance or telecommunication, what is our industry, and based on that we have to manage. That's where people like us, we consult, we do the consultation for the risk assessment and all, then we tell the organization, this is the risk exposure you are, these are the tools you need to implement based on the attack surface, so to manage your vulnerabilities, right? So major concerns are vulnerabilities, assets and threats, so you have to memorize those kind of things. But the hardest step is to start, you have to run 1,000 miles. You are thinking, when to start without running. You didn't start. You have to start. Without giving a start, kick start, so you can't do anything, right? So you stay there and like waiting, why I am running these 1,000 miles and all these stuff problems are there, you are not starting. You have to start. So at least you need to do one small step and go improve with the big steps, right? So those kind of things you have to consider when managing vulnerabilities. You can't stay behind and wait, there's an incident happen, then I'll do the manage. Then I'll manage my vulnerability. There's a VAPT done, okay, I'm safe now. No, you are not safe. You have to think zero trust. That's where zero trust is there. So last part, you have to strategically manage. Organizations, they have to have strategically managing vulnerabilities based on the risks. So that's all for my presentation. So the last word is that don't spend, like I said, it's useless spending your dime on security unless you stand what are the assets to protect from the right threats and with the right measures. So without knowing this, don't spend money on useless tools, right? So you need to have risk-based vulnerability approach. Thank you, and I hope you have understood something out of my presentation and Mr. Oka's presentation. Yeah. If you have any questions, you can ask. We can immediately start the panel discussion. Within the panel discussion also, you can ask questions. So I think we don't have any questions, so I would like to ask the question. So the question is related to the vulnerability and attack surface management. How can organization ensure effective collaboration between their vulnerability management and attack surface management team? Okay, thank you, Putik. Good question. So during my presentation also I have mentioned that vulnerability management and attack surface management should be combined. It shouldn't be like considered one by one. It should be both, needs to be combined for an organization.
So how to manage that effectively for an organization based on the factor that you assess your risk first. First you assess your risk first, then you know where you are in your security posture. Then Mr. Soka mentioned about the attack surfaces like IPs available to the public, right? What are the IPs available in the public? So your employees are using Telegram for deep fake attacks will be vulnerability, right? Employees are using Telegram, so your data will be leaked. So those kind of vulnerabilities or threats will be there if you know your risk exposure. Then you know where to protect. So if you don't know where to protect, what to protect. So that's the main concern you need to have in your mind when you are analyzing as an organization on attack surface management and VM. So what to use first is a question, right? So what to use first? We buy attack surface management software or we do VAPT at once? No, you have to first do your asset correlation. First of all, you need to know what are available in your organization. Without knowing where to protect, you can't protect anything. So that's my answer. As an organization, you have to have a collective effort of having all these asset inventory in place. Then you manage vulnerability management 50% and ASM 50% or whatever the percentage you need to know, and then you implement the system. បាទខ្ញុំចង់បកអ្វីដែលគាត់បានបន្តិចខ្ញុំជឿថាគ្នាយើងទាំងអស់គ្នាមួយចំនួនប្រហែលជាមានការលំបាកនៅក្នុងការយល់ជាពិសេសគាត់និយាយភាសាអង់គ្លេសបន្ថែមទៀតហើយពាក្យបច្ចេកទេសប្រហែលជាយើងពិបាកអញ្ចឹងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាចម្លើយរបស់គាត់ដែលគាត់បានលើកឡើងថាតើ ASM ហើយនឹង VM ហ្នឹងវាសហការគ្នារបៀបម៉េចតើវាអាចប្រើប្រាស់រួមគ្នាបានអត់ចម្លើយគឺបានន័យថាគឺវាអាចប្រើប្រាស់រួមគ្នាបានហើយអ្វីដែលគាត់បានលើកឡើងថាអ្វីដែលជាសំខាន់គឺយើងត្រូវដឹងថានៅក្នុងស្ថាប័នរបស់យើងមានកម្រិតហានិភ័យប៉ុណ្ណាយើងត្រូវដឹងថាយើងមានធនធាននេះខ្លះនៅក្នុងស្ថាប័នរបស់យើងត្រូវមានបញ្ហាអ្វីដែលជាហានិភ័យដែលកើតមានឡើងនៅក្នុងស្ថាប័នរបស់យើងអញ្ចឹងពេលយើងដឹងអាហ្នឹងឲ្យច្បាស់លាស់យើងអាចដឹងថាតើពេលកន្លែងណាយើងគួរប្រើ ASM កន្លែងណាគួរប្រើ VM ប៉ុន្តែចំពោះ ASM ហើយនិង VM គឺវាអាចប្រើប្រាស់រួមគ្នាបានបាទខ្ញុំចង់បន្ថែមបន្តិចដែរគ្រាន់តែចង់បញ្ជាក់ថាដូចខ្ញុំបាននិយាយពីខាងដើមនៅបទបង្ហាញអញ្ចឹងគឺ ASM គឺវាមើលពីខាងក្រៅវាជាការងារ record ពីខាងក្រៅដែល attacker គេអាចព្យាយាមធ្វើទៅលើស្ថាប័នយើងបានវាយប្រហារទៅលើស្ថាប័នយើងបានប៉ុន្តែ VM គឺកើតឡើងនៅខាងក្នុងបាទអញ្ចឹង ASM មែនតើទៅវាជួយស្ថាប័នត្រង់ថាយើងស្វែងរកអ្វីដែលយើងអត់បានដឹងដែលពីអ្នកខាងក្រៅគេមើលមកឃើញយើងបាទតែ VM វានៅខាងក្នុងភាគច្រើនជា process ដែលកើតឡើងនៅខាងក្នុងបាទ Okay, good. The most basic question, why we are here, right? So, why we are here? So, why cybersecurity import? You know about your security, right? So, I will take a simple exam if I'm too fast. So, let's take your home, right? Your home. So, your home, sometimes you have a wall, right? You have doors, you have windows in your home. Why? Why do you have a wall? Why do you have windows? And why do you close the door in your home? Right. Security reasons, right? Not even human, even insects will come in if you open the window, mosquitoes will come in. Those security reasons, right? So small impact, but all of them are related to security. Similarly, if you consider cybersecurity means the digital security, what to prevent in your digital asset. Why do you call a digital asset? Is an asset equipped with an business or organization or personal belonging. You carries out a digital asset. So it's in the cyber space, right? We have created this internet of the internet space and the cyber space. So then we have created something valuable there. So to prevent that, you need to have security. So for simple example, that is cybersecurity, right? You have to prevent your digital asset. So that's why we need to have cybersecurity in my terms, in very basic terms. Okay.
ឲ្យខ្ញុំបកប្រែ គេគាត់ចង់បញ្ជាក់ថាការពារ cyber សន្តិសុខ cyber ហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើការការពារទ្រព្យធនធានរបស់យើងដែលជា digital បាទដូចជាព័ត៌មានទិន្នន័យផ្ទាល់ខ្លួនអីបងប្អូនហ្នឹងគឺគាត់លើកឡើងពីបញ្ហាហ្នឹងហើយគាត់លើកឧទាហរណ៍មួយទៅគាត់លើកឧទាហរណ៍ពីផ្ទះយើងទៅមានទ្វារមានប្អួចមានអីហ្នឹងបាទអញ្ចឹងហេតុអីយើងត្រូវមានប្អួចមានទ្វារមានអីគឺដើម្បីការពារកុំឲ្យចោរលួចអីដែលជារបស់យើងគាត់លើកជាឧទាហរណ៍ដើម្បីឲ្យយើងស្រួលយល់បាទប៉ុន្តែខ្ញុំឆ្លើយចេះវិញហ្នឹងមិនទៅពិតសំណួរមួយហ្នឹងគេរៀន10ឆ្នាំបាទព្រោះជំនាញផ្នែកហ្នឹងគឺ cyber security គេរៀនវាមានរឿងច្រើននៅក្នុងហ្នឹងប៉ុន្តែក្នុងការងារ cyber សន្តិសុខ cyber មានតែ3ចំណុចសំខាន់បាទហើយខ្ញុំលេឲ្យមានអ្នកណាស្គាល់ CIA confidentiality integrity ហើយនឹង availability មែនទេបាទនៅក្នុងវិស័យសន្តិសុខ cyber នៅក្នុងទ្រឹស្ដីរបស់វាគេ focus ទៅលើ3ចំណុចហ្នឹងសំខាន់បាទអញ្ចឹងយើងការពារនៅភាពសម្ងាត់នៃព័ត៌មានភាពទទួលបាននៃព័ត៌មានហើយនឹងអីគេភាពត្រឹមត្រូវនៃព័ត៌មានបាទអញ្ចឹងយើងការពារអាហ្នឹងគេ concept ក្រោយៗទៀតគេមាន add authentication អីអាហ្នឹងវាជា process ទេបន្ថែមទេបាទប៉ុន្តែមិនការចំណុចគឺវាតាក់ទងជាមួយនឹង CIA trade បាទអញ្ចឹងគេការពារអាហ្នឹងយើងរៀនជាទ្រឹស្ដីនៅក្នុងថ្នាក់គេត្រូវរៀនអញ្ចឹងបាទហើយសន្តិសុខ cyber វាកើតមានឡើងមិនត្រឹមតែកម្រិតបុគ្គលទេវាមានបែងចែកចេញជា3កម្រិតបាទកម្រិតទី1គឺកម្រិតបុគ្គលកម្រិតទី2គឺកម្រិតស្ថាប័នបាទកម្រិតទី3គឺកម្រិតជាតិបាទអញ្ចឹងយើងមើល individual level organizational level national level អញ្ចឹងต้องបីតែប្រទេសក៏គេគិតគូអំពីការការពារសន្តិសុខ cyber ដែរអញ្ចឹងមកគេមានយុទ្ធសាស្ត្រថ្នាក់ជាតិស្ដីពីសន្តិសុខ cyber យើងអត់ទាន់មានទេយើងត្រូវគិតគូរដ្ឋាភិបាលពងក៏គិតគូហ្នឹងយើងត្រូវមានច្បាប់សន្តិសុខ cyber យើងអត់ទាន់មានទេយើងពងគិតគូគ្រាន់តែច្បាប់ឧក្រិដ្ឋកម្ម cyber ណា cyber crime law 10ឆ្នាំទៅអត់ទាន់ចេញទេបាទនៅស្រុកខ្មែរយើងនេះ10ឆ្នាំហើយបាទអត់ចេញទេបាទវាមានរឿងច្រើនដែលយើងពីព្រោះវាជាបរិបទថ្មីខ្ញុំចែកម្លែកនេះមិនមែនក្នុងនាមខ្ញុំជាអគ្គនាយកក្រុមហ៊ុនទេអ្វីដែលខ្ញុំលើកឡើងនេះគឺក្នុងនាមខ្ញុំជាទីប្រឹក្សារបស់ក្រសួងខ្ញុំអាចផ្ដល់យោបល់ឲ្យស្ដាប់បានឡើយហ្នឹងបាទអានេះវាគឺតាក់ទងនឹងថ្នាក់ជាតិតែម្ដងអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺចំណុចនេះសំខាន់ណាអញ្ចឹងហេតុអីមកយើងចាប់ផ្ដើមកាលពីមុនយើងមើល4-5ឆ្នាំមុនសូម្បីតែសាលាមិនដែលគិតពីរឿង cyber សន្តិសុខ cyber ហេតុអីមិននាំគ្នាមកបង្កើតសុកមកនាំគ្នាមកបង្កើតឆ្នាំហ្នឹងឆ្នាំមុនហ្នឹងមកបង្កើតdegree តាក់ទងជាមួយសន្តិសុខ cyber ទៅបាទគឺដោយសារមានតម្រូវការបាទកាលពីមុនយើងរៀនតែ computer science យើងរៀន network យើងរៀន web យើងរៀន development ចប់បាទអត់ដែលគិតគូរអំពីរឿងសន្តិសុខទេប៉ុន្តែឥឡូវវាគិតគូរអំពីរឿងសន្តិសុខដោយសារថ្នាក់ជាតិកំពុងតែតម្រូវការសាកស្លាប់បានក៏ត្រូវការបាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចេញច្បាប់មកយើងត្រូវមានរឿងអីកើតឡើងចំពោះយើងបាទនៅពេលដែលមានច្បាប់បានន័យថាយើងទទួលខុសត្រូវយើងជាបុគ្គលក៏យើងទទួលខុសត្រូវដែរយើងទៅធ្វើការក៏យើងទទួលខុសត្រូវដែរយើងបុគ្គលិករដ្ឋក៏យើងទទួលខុសត្រូវដែរអញ្ចឹងយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវដឹងអំពីការការពារការវាប្រហារវាមិនបាទឥឡូវវាអត់ទាន់មានច្បាប់ណាធ្វើអីស្រែកចិត្តបាទគេ hack Facebook ទៅ hack Facebook គេបាទខឹងសង្សារទៅ hack Facebook សង្សារបានស្រែកចិត្តមែនទេបាទប៉ុន្តែទីទៀតចេញច្បាប់មកទទួលខុសត្រូវលួចទិន្នន័យរបស់គេទទួលខុសត្រូវបាទអាហ្នឹងគឺតាក់ទងជាមួយនឹងបញ្ហាសន្តិសុខ cyber security បាទអញ្ចឹងbrief ទេខ្ញុំមិនបើតើរៀនវិញគេរៀនមួយ course ពី course រហូតដល់ឆ្នាំយើងរៀន degree មែនទេប៉ុន្តែសំណួរមួយហ្នឹងវាធំធេងណាបាទប៉ុន្តែជា concept គឺមានចំណុចប៉ុណ្ណឹងបាទ Okay, so I have another question. This is under the impact and incident response. So the question is, in the event of a security incident, how do these two areas influence and support
incident responder fault. Yeah, so there are 2 points. Incident response, we have to consider when an incident happened and before incident happened, right? Before incident happened, when we consider ASM and VM, risk-based vulnerability management and attack surface management, before incident happens, we know where to protect. So we know what are the services available in our organization and what areas an incident would occur in that area. So then we can create a playbook based on that understanding. We can automate a playbook in your incident management, incident response tool, or SIEM tool, or wherever you have a tool. You can do an automation based on your understanding of VM and ASM. Then we consider an attack already happened, incident already happened. So what needs to be done when an incident already happened? You have to mitigate that, right? The mean time to response and mean time to detect, and you know what we need to respond. So that can be even done when you know about the vulnerability score, risk score and all, where you need to go and do the fixing. As I mentioned in my presentation, where you should go and fix. That one you can eliminate the chances of getting so much time, delaying your effort for the incident management. That will automatically do the stuff and do an event which you can manage the incident more properly, more effectively, based on your understanding of vulnerability management and assessment, attack surface management. បាទខ្ញុំបកគាត់បន្តិចគាត់ចង់និយាយថាតាក់ទងជាមួយ ASM ហើយនឹង VM វាជួយទៅលើផលប៉ះពាល់ទៅលើ incident response បានន័យថាការឆ្លើយតបទៅនឹងឧបទ្ទវហេតុបាទអញ្ចឹងនៅពេលគេឧទាហរណ៍ថា hacker hack សាប់បានមួយបាទអញ្ចឹងពេលហ្នឹងគាត់បែងចែកសាប់ដំណើរការហ្នឹងជា2ដំណើរការមុនឧបទ្ទវហេតុកើតឡើងហើយនឹងដំណើរការបន្ទាប់ពីឧបទ្ទវហេតុកើតឡើងបាទនៅពេលដែលយើងមាន ASM ឬក៏ VM នៅក្នុងស្ថាប័នមុននឹងឧបទ្ទវហេតុកើតឡើងវាជួយយើងអីគេគ្រប់គ្រងនៅតារាងនិងកម្រិតនៃភាពងាយរងគ្រោះនៅក្នុងស្ថាប័នបានបាទអញ្ចឹងយើងអាចដឹងថាកន្លែងណាយើងមានហានិភ័យខ្ពស់កន្លែងណាយើងមានហានិភ័យទាបបាទអញ្ចឹងយើងដឹងអាហ្នឹងទី1វាជួយទប់ស្កាត់ហ្នឹងបាទទី2នៅពេលដែលដំណាក់កាលគេវាយប្រហារបានជាឧបទ្ទវហេតុអញ្ចឹងវាជួយបង្កើនល្បឿនណាបង្កើនល្បឿននៅក្នុងការស៊ើបអង្កេតបាទព្រោះយើងដឹងចន្លោះប្រហោងអាខ្ពស់មកយើងកន្លែងណាជាងគេយើងទៅរកអាកន្លែងហ្នឹងមុនគេដើម្បីងាយស្រួលក្នុងការស៊ើបអង្កេតទៅលើករណីហ្នឹងគេចឹងយើងសួរថាចំគេវាយប្រហារចាំបាច់យើងទៅស៊ើបអង្កេតអីបាទហើយយើងគ្រាន់តែ fix វាទៅយើងគ្រាន់តែដោះស្រាយបញ្ហាហ្នឹងទៅបាទនេះគឺដោយសារច្បាប់អញ្ចឹងដូចនៅធនាគារអញ្ចឹងនៅធនាគារគាត់ត្រូវឆ្លើយតបទៅនឹងធនាគារជាតិឧទាហរណ៍ថាគាត់មកពី FTB ឬគាត់មកពី ABA មានបញ្ហាកើតមានឡើងនៅក្នុងធនាគារតាក់ទងជាមួយនឹងសន្តិសុខcyber incident គាត់ត្រូវធ្វើរបាយការណ៍និងឆ្លើយតបទៅធនាគារជាតិរបស់យើងការគ្រប់គ្រងនេះគឺជាច្បាប់ជាតម្រូវការបាទអញ្ចឹងមិនគាត់អាចដំណើរការនៅក្នុងអាជីវកម្មនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងបានអញ្ចឹងបើគាត់គ្រាន់តែជួសជុលនៅបញ្ហារបស់គាត់វាអត់ទាន់គ្រប់គ្រាន់ទេអញ្ចឹងគាត់ត្រូវបើកការស៊ើបអង្កេតហើយបង្កើតទៅជារបាយការណ៍ដើម្បីផ្ដល់ទៅជូនខាងធនាគារជាតិគេចុះមកត្រួតពិនិត្យហើយមើលថាតើអ្វីដែលយើងបានធ្វើនឹងត្រឹមត្រូវហើយមកគេ close case ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាបទពិសោធន៍នៅក្នុងវិស័យដោយផ្ទាល់តែម្ដងបាទខ្ញុំគិតថាខ្ញុំ handle សំណួរហ្នឹងបានហើយ about VA and VPT អូខេស្អីទៅ vulnerability assessment ស្អីទៅ penetration testing បាទតាមពិត process វាស្តៀងគ្នាប៉ុន្តែវាមានដំណាក់កាលរបស់វាបាទជាទូទៅមុននឹងគេធ្វើ
penetration testing តើយើងធ្វើ VA មុនបាទយើងធ្វើ VA vulnerability assessment ហ្នឹងគេហៅថាការវិយតម្លៃនៅភាពរងគ្រោះរបស់យើងបាទអញ្ចឹងមកថានៅក្នុងប្រព័ន្ធរបស់យើងហ្នឹងតើយើងមានការវិយតម្លៃថាតើប្រព័ន្ធរបស់យើងហ្នឹងមានភាពរងគ្រោះកម្រិតណាមានបញ្ហាអីត្រង់ចំណុចណាបាទខ្លះបាទបន្ទាប់មកចំណុចទាំងអស់ហ្នឹងតើគេអាច exploit បានអត់បាទ exploit ហ្នឹងបានថាគេអាចយកចូលបាន penetrate បាទអញ្ចឹងមកគេធ្វើ VAPT គេទី1គេត្រូវធ្វើ VA ហើយបន្ទាប់មក security officer ហ្នឹងគាត់ត្រូវព្យាយាម check មើលតើចំណុចដែលមាន vulnerability high vulnerability or critical vulnerability ហ្នឹងអាចគេ exploit ចូលបានដែរឬអត់ហើយគេចូលដោយវិធីសាស្ត្រណាបាទគេត្រូវមាន methodology បាទអញ្ចឹងដល់ពេលដែលគេចូលទៅតាមវិធីសាស្ត្រណាគេទៅធ្វើរបាយការណ៍ step នៅក្នុងការ fix ដើម្បីគេឲ្យ recommendation គេឲ្យអនុសាសន៍ដើម្បីទៅបិទវិញបាទហើយហ្នឹងគឺ difference between VA and PT ណាអញ្ចឹងបាទចំពោះសំណួរទី2ដែលតាក់ទងរឿង develop curriculum អាហ្នឹងទុកឲ្យខាងសាលាជាអ្នកធ្វើការបាទហើយខ្ញុំជឿថាគាត់ក៏បានធ្វើការលើហ្នឹងហើយខ្ញុំក៏បានធ្លាប់ចូលរួមផ្ដល់យោបល់ខ្លះដែរតាក់ទងជាមួយនឹងការរៀបចំនៅ curriculum ខ្ញុំឲ្យចំណុចសំខាន់នៅក្នុងការរៀបចំនៅក្នុងបើយើងនិយាយអំពី cyber security curriculum ហ្មងវាច្រើនណាស់ប៉ុន្តែវាចាប់ផ្ដើមចេញពីដូច computer science ដូចគ្នាត្រូវចេះសរសេរកូដខ្លះបាទត្រូវដឹងអំពី network ខ្លះអានោះជា basic 101ត្រូវតែចេះបាទ network infra ត្រូវតែចេះ basic បាទ web ក៏ត្រូវចេះសរសេរកូដតិចតួចក៏ត្រូវចេះព្រោះហេតុអីនៅពេលដែលយើងទៅខ្លាយទៅជារៀនអា basic ហ្នឹងហើយយើងត្រូវជ្រើសរើសយើងមិនមែនសំបីតែ security officer ខ្លួនឯងហ្នឹងក៏គាត់មិនមែនចេះគ្រប់រឿងដែរបាទអញ្ចឹងវាត្រូវជ្រើសរើសថាតើយើងគួរទៅ field មួយណាយើងទៅ network penetration testing យើងទៅខាង SOC security operation center យើងទៅខាងជា SOC analysis SOC គេហៅ SOC analyst បាទជាអ្នកវិភាគទៅលើ operation ហ្នឹងបាទ security operation ឬក៏យើងទៅលើទៅ web ឬក៏យើងទៅ mobile security អញ្ចឹងវាមាន field របស់វាតទៀតឬក៏យើងคล้ายទៅជាគេ malware analyst អ្នកវិភាគទៅលើមេរោគអញ្ចឹងមេរោគមួយចូលមកតើប្រភេទមេរោគនោះជាប្រភេទមេរោគបែបណាវាដំណើរការរបៀបម៉េចបាទហ្នឹងគឺជា field ដែលយើងអាចនឹងក្តាប់ទៅថ្ងៃអនាគតខ្ញុំពេលយើងរៀនគេបែងចែកជំនាញអញ្ចឹងហើយប៉ុន្តែនៅក្នុង degree ប្រហែលជាគេមិនបែងចែកដល់ detail អញ្ចឹងទេព្រោះអានេះវាទៅក្នុង industry វាទៅក្នុងវិស័យបាទការអនុវត្តផ្ទាល់បាទប៉ុន្តែយើងរៀន basic ប្រហែលជាមិន detail ដល់ហ្នឹងប៉ុន្តែមានផ្នែកណាដែលយើងចាប់អារម្មណ៍ដូចយើងរៀន computer science អញ្ចឹងយើងទៅរៀន computer science នៅសាលាសាកលភូមិភ្នំពេញខ្ញុំជានិស្សិតសិស្សជំនាន់ទី1នៃសាកលភូមិភ្នំពេញបាទចេញមកដឹងខ្លួនឯងចេះអីទេបាទអត់ដឹងចាប់ជំនាញអីទេព្រោះរៀនទូទៅរៀន algorithm មានអីទាំងអស់អញ្ចឹងស៊ីសងលើយើងខ្លួនឯងនេះយើងចង់បានអីយើងស្រឡាញ់អីយើងស្រឡាញ់ network យើងទៅរៀន network បន្ថែមយើងស្រឡាញ់ web យើងទៅរៀន web បន្ថែមយើងស្រឡាញ់ mobile យើងទៅរៀន mobile development បន្ថែមយើងស្រឡាញ់ security យើងរៀន security បន្ថែមប៉ុន្តែបើឲ្យថា4ឆ្នាំនឹង fulfill អីគេ might be not អញ្ចឹងសំខាន់លើខ្លួនឯងបន្ថែមហើយការជំនាន់ខ្ញុំនិយាយត្រង់ហើយជំនាន់ខ្ញុំមិនដែលមានសេវនាអញ្ចឹងបានខ្ញុំម្ដងសប្បាយចិត្តបាច់បាទជំនាន់មុនកុំថាឡើយតែកុំព្យូទ័រចូលរៀនកុំព្យូទ័រមិនទាន់ចេះចុចកុំព្យូទ័រជំនាន់ខ្ញុំរៀនណាបាទគ្នាយើងសំណាងខុសគ្នាបាទអញ្ចឹងឱកាសរៀនបានច្រើនមាន webinar មាន video content នៅលើ YouTube បាទជំនាន់ខ្ញុំរៀន YouTube មិនទាន់កើតហ្នឹងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងវាខុសគ្នាឆ្ងាយបាទតែការកសាងរៀនរហូត
ខ្ញុំនៅតែរៀនខ្លួនឯងខ្ញុំមិន feel ឯកទេសខាង cyber ពីមុនមកទេខ្ញុំជាសិស្ស IT ធម្មតាប៉ុន្តែ keep learning បាទខ្ញុំរៀនខ្ញុំធ្វើខ្ញុំអនុវត្តផ្ទាល់បាទហើយ certificate ច្រើនណាស់ដែលយើងអាចរៀនបាននៅក្នុង industry បាទហើយខ្ញុំគ្នាយើងក្មេងៗមួយអ្នកនេះក៏ជានិស្សិតនៅសាលាផ្សេងដែរតែខ្ញុំយកគាត់មកដើម្បីហាត់ការរៀនគាត់អនុវត្តដូចគ្នាបាទអញ្ចឹងសំខាន់រៀនហើយអនុវត្តបន្ថែមហើយឱកាសបាទអានេះគឺអ្វីដែលខ្ញុំអាចផ្ដល់បានបាទបាទអរគុណច្រើនបងតែផ្ដល់នៅ experience ឲ្យគ្នាយើងដឹងបាទចឹងខ្ញុំគិតថាយើងអស់ម៉ោងហើយចឹងខ្ញុំប្រហែលជាសួរសំណួរចុងក្រោយបង So the last question is advice for the organization. What advice would you give to organization looking to improve their vulnerability and attack surface management practice? Yeah, so I have mentioned this earlier as well. So to improve the attack surface management and vulnerability management, you don't go and buy a tool first, right? Like I mentioned earlier, you don't invest for a tool first. You need to know, first of all, you need to do your own assessment, risk assessment, and see what is your current security exposure. So for ISO 27001, PCI DSS, even from TRMG guideline, from NBC, HIPAA, all these ICT frameworks for security includes this assessment. So first of all, we need to see the risk assessment. Risk assessment, then you match that risk assessment based on the controls in the ISO or NIST framework, CIS benchmark, HIPAA, PCI DSS, SWIFT, all these frameworks, you can, based on your organization, industry and the need, based on that you have to assess and see which control we need to implement first. Then based on that controls, you can see which level of attack surface we have, which level of vulnerabilities or threats we have for our organization. Based on that, you implement the tool. So first you do the analysis, strategize, then automate, then invest for the tool. So that is why Technoarch, we do consultancy and we implement the tool for any organization. Thank you. បាទខ្ញុំបកប្រែអ្វីរបស់គាត់នេះគឺគាត់ចង់និយាយថាក្នុងនាមស្ថាប័នពេលដែលយើងចង់បាន ASM ឬក៏ VM system អីគឺយើងគុំទៅទិញផ្ទាល់ភ្លាមបាទយើងត្រូវប្រឹក្សាយោបល់យើងត្រូវដឹងអំពីហានិភ័យបញ្ហាសន្តិសុខហានិភ័យដែលកើតមានឡើងនៅក្នុងស្ថាប័នរបស់យើងត្រូវសិក្សាហើយយើង follow standard នីមួយបានត្រឹមត្រូវឬអត់យើងខ្វះកន្លែងណាយើងគួរដឹងបាទអញ្ចឹងគាត់លើកពី3ចំណុចតាក់ទងមួយ niche standard បាទ NIST ណាបាទហើយគាត់និយាយអំពី TRMG ហ្នឹងបែរថាជា technical risk management របស់ធនាគារជាតិហ្នឹងបាទតែយើង follow បានកម្រិតប៉ុណ្ណាបាទហើយវាមាន security policy ដែលយើងមាន security policy នៅក្នុងស្ថាប័នយើងអត់យើងសិក្សាអាហ្នឹងមុនហើយបន្ទាប់មកយើងវាតម្លៃថាយើងគួរប្រើ tool អីយើងគួរតែទិញ tool ហ្នឹងហើយកម្រិតណាបាទអាហ្នឹងគឺធ្វើអាហ្នឹងដើម្បីជាហៅគេ cost effective បាទសក្តិសិទ្ធភាពនិងប្រសិទ្ធភាពនៃការប្រើប្រាស់ថវិកាបាទយើងត្រូវមានអាហ្នឹងបើអញ្ចឹងទេយើងខ្ជះខ្ជាយធនធានថវិការបស់ស្ថាប័នហើយយើងដឹងហើយដូចយើងប្រើ Microsoft Office អញ្ចឹងណាយើងប្រើ Microsoft Office យើង feature រាប់រយតែយើងប្រើមែនតើយើងប្រើតែ 4-10 feature ឯងបាទបើ Microsoft អនុញ្ញាតឲ្យយើងទិញតាម feature វិញប្រហែលតែទិញតាម feature ឯងមកទៅបាទផ្សេងទៀតបាច់ប្រើទេអញ្ចឹងប្រហែលជាធូរថ្លៃជាងប៉ុន្តែគេមិនឲ្យយើងធ្វើអញ្ចឹងទេអាហ្នឹងខ្ញុំគាត់និយាយលេងណាបាទតែអញ្ចឹងចង់និយាយថាយើងត្រូវចេះ customize ខ្លួនឯងហ្នឹងហើយនេះគឺជាអ្វីដែលជាចម្លើយរបស់គាត់តាក់ទងជាមួយនឹងadvice ទៅលើ ASM បាទ